Nan tu'oh kahen mi. Kahen ureuëng meungon ngon jén. Ureuëng pasoe jén lam tuboh keunan. Teugeuduk cara hôi jén, oh, hana tu'oh tanyoe kan. Na nyang model geutot keumeunyan lé, siap tot keumeunyan lé nyang ka geupeuduek apui keu, mita camplikling meusikilo, geutiek aju keunan, jibeudoh asab camplikling, ukuran teungku kon ureuëng lam rumoh, kaméng yub moh pih lakée idin. Keunong kupi phét meusaboh glah, rukok Gudang Garam mirah meusaboh bungkôh. Palét ija itam ija mirah. Teududoe siap di ureuëng jak pih keunan gak peugah, "Nyoe bak droeneuh kamoe lakée tulông, hana pat lé kamoe lakée tulông, Tuhan ka tuwoe geuh." Meugeumubuet nyan. Itanyoe cit kana peue beureusen deungon la asab camplikling. Teududoe meugeumubuet tu. Pocut ibarat ngon pocut siti. Boh di Kuala atau di Idi. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri, beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat aneuk cowok? Kaôi. Kaôi saboh keubiri, beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Meukon tacék seumprot baru na. Uroe raya, geuteubiet di meuseujid, geujak u blang geujak keu meukoh. Geukoh padé. Na aneh hi bak tanyoe? Na. Sidroe ureuëng lheueh geuteubiet seumayang uroe raya, lheueh geumumat jaroe, geubeudôh geuteubiet geujak adok seumén, geujak ikat bata. Na aneh hi? Aneh kan? Takheun alah hana ituri uroe-uroe raya keudeh. Imita péng. Mita péng ikat bata nyan aneh, tapi ureuëng meukat mi caluk, ureuëng seumayang gohlom iteubiet gobnyan ka geupeuduek panteue geumeukat. Maka saban cit mita raseuki ngon. Pat beda ureuëng meukat mi caluk ngon ureuëng jak u blang, jak teuupah. Saban cit mita péng. Ureuëng meukat meureucon lagée haba Pak Geuchik bunoe, beungoh uroe raya nyan kon beungoh uroe raya, malam uroe raya ka imeukat. Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keu tanda geutanyoe bahwa hana sayang Tuhan, tena keubaikan geupeujaweueh geutanyoe, geupeulalée ngon peue laén. Malam Jumat, padahai geuyue pre bék jak u laôt, ngak jak u meuseujid, tapi teunyata tapre malam nyan gadoh keudroe teupeu laén. Meunyoe meunan geupeujaweueh tanyoe ngon keubaikan lé Allah, tanda geutanyoe hana sayang Tuhan. Asai bak nyang rayeuk-rayeuk pahala nyan, sai pat mantong nyang rayeuk pahala geupeujaweueh tanyoe Tuhan, nyan tanda tanyoe hana bahagia udeb. Neukheun lé Nabi, "Man ahya lailatal idaini wa lailatan nisfi min Sya'ban, lam yamut qalbuhu haina tamutul qulub." Soe mantong nyang ipeurayeuk-rayeuk, jipeuudeb-udeb, "Man ahya lailatal idaini," dua malam hari raya. Uroe raya puasa simalam, uroe raya haji simalam, tapeurayeuk malam nyan. "Wa lailatan nisfi min Sya'ban," dan malam nisfu Sya'ban, lhée malam dalam sithon tapeurayeuk malam nyan, "lam yamut qalbuhu haina tamutul qulub." Han kreueh até teuh, han maté até teuh bak watée ubena até manusia ka maté ka kreueh, tanyoe han geupeukreueh até, han geupeumaté até lé Allah. Meunyoe roh tapeuudeb malam lhée malam nyan. Kiban cara tapeuudeb? Bil ibadah. Malam nyan malam nisfu Sya'ban, malam uroe raya puasa, malam uroe raya haji, tapeurayeuk malam nyan deungon ibadat, nyan han kreueh até teuh, han maté até teuh. Nyan neukalon. Tapi bak lhée malam nyan payah that ureuëng. Itanyoe ci neukalon teuk, nyoe ci neupeurati talôn peugah nyoe ukeue pih lagée nyan sang keujadian. Itanyoe malam phon puasa nyoe, nyan malam phon puasa nyoe meuseujid nyoe ci han lôt. Na nyang payah leueng tenda keunoe u luwa. Peuduek tenda-tenda lom. Papa geuchik pikeran, bôk ka ubeuet meuseujid. Malam phon. Malam keudua meutamah, ka ramé laju. Malam keulhée meutamah lom. Alheuh nyan malam keu-17 nyan ka mulai na keumajuan, ka maju ukeue. Ka tinggai lhée boh saf di dalam. Malam 21, Dua i likot, sidroe ikeue. Nyang keutinggai Teungku Imum. Na ureuëng tuha keuneuk abéh umu sidroe. Aneuk manyak idiot sidroe lam kawan. Nyang keu nyan. Fadlan minallahi wa ni'mah. Ya, malam terakhir. Aci neukalon, nyoe kamoe agam ilée, cit ka alasan jak u krueng, jak u laôt, pakon bak pike keu uroe raya. Pike keu uroe raya, bak pike keu bajée aneuk miet, pike keu bajée droe, pike keu rumoh, keu uroe raya tapike, keu puasa, dum tinggai. Saban lagée tanyoe takarat uroe raya seumayang sunat. Sunat takarat tanyoe, nyang wajéb tinggai. Nyan, neukalon udeb tanyoe kan? Ka aneh tanyoe. Nyoe kheun ureuëng tuha jameun bak lét boh puuek ro breueh lam umpang. Ya, nyoe bahasa ureuëng tuha awai that, ya, bak lét boh puuek ro breueh lam umpang. Nyang boh puuek nyan, sampoe uroe nyoe hana tuoh kiban boh puuek nyan. Artinya boh nyang hana talét bak tamita-mita nyan na breueh lam umpang habéh meuruwah, kon tapeutimang breueh. Nyoe tanyoe pih meunan udeb. Ya, neukalon, uroe raya peureulée karat uroe raya bajée barô, rumoh beumeucét itanyoe, dumpue beulagak, puasa tan, ho taneuk ba. Keupeue meucéh beu uroe raya meunyoe nyan program? Yoh galak uroe raya pih jeuet tapeugah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tée terakhir Ramadan biasa yang bertahan nyoe beurangkapat teumpat. Yang bertahan ureuëng inong biasa. Nyang ureuëng inong trok bak malam 27, malam terakhir nyan, nyang ureuëng inong meudua boh sab na mantong tinggai. Ka nyoe mi kan? Nyoe tanyoe inong, meudua boh sab tinggai. Ureuëng agam cit ka meusab-sab geuh. Ka meusab-sab, ka u laôt laju kan. Ya, malam uroe raya. Watée terakhir. Pas malam uroe raya, malam terakhir. Nyoe malam terakhir nyoe kon malam istilah perlombaan, kon final. Malam cok piala. Istilah ureuëng jak kuliah malam wisuda malam nyan. Tapi ci neueu teuk malam uroe raya. Nyan malam uroe raya puasa nyoe kon geubagi lhée. Nyang pertama, 10 nyang pertama rahmah. 10 nyang kedua, artinya bak 11, 12, 20 maghfirah. Nyang keu-10, 21 hingga terakhir, itqum minan nar, geupeumerdeka daripada apui nuraka. Itanyoe nyang mandum talakée kan beumeurdeka bak apui nuraka, tapi ci neueu teuk malam terakhir nyan hana ureuëng i meuseujid. Malam uroe raya hana ureuëng i meuseujid. Na nyang ka gaba nyan lagée ceurita bunoe. Ku imum sidroe, aneuk miet limong i likot. Ya teukeubie, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Soe aneuk miet likot? Lah! Itanyoe nyang i sampéng meuseujid ragu teuh, jadeh uroe raya peue hai? Ya kan? Sampai na nyang geukheun bak aneuk, ka buka TV One neuk, cit ka eu na jadeh uroe raya peungumuman bak TV. I sampéng rumoh ka iteukeubie, hana yakin teuh, yakin teuh peungumuman bak TV lé. Meunyoe seumpat TV reuloh, hana uroe raya ju kan. Pakon nyang i sampéng rumoh ka, la ilah, tatanyong teuh ho ureuëng agam malam uroe raya. Padahai malam nyan malam terakhir. Biasa ureuëng ramé geuh bak malam terakhir. Ada ipeugét meusi pasar malam, peue tai kheun nyan, lomba-lomba, ya, kan bak terakhir itu tajak. Ada main bola, biasa meunyoe main bola, nyan bak terakhir geujak nonton soe cok piala. Tapi ternyata malam uroe raya gadôh ureuëng malam terakhir. Ho ureuëng agam malam nyan. Bak TV. Ha, meunyoe na bola, nonton bola. Oh, hana bola malam nyan. Filem-filem, hana filem Dono Kasino jadi. Padahai filem Dono Kasino nyan ka 800 goe iputa, tapi malam nyan duek cit nonton. Ya, daripada geujak duek i meuseujid, geutem ya. Nyan ék tapeugah peraturan. Malam uroe raya, malam uroe raya kan. Tayutôp keudè mandum. Tayutôp keudè ubena di Kuala bila peureulèe nyoe ho ci tes dah meunan. Malam uroe raya tôp ubena keudè, bèk buka keudè. Ya, pakon tajak u meuseujid malam nyan. Ya, simalam tapre malam nyan ci taneu ék gasien teuh singoh. Ya, meunan. Malam nyan ju, teukeubie ju. Ya. Adak tapeuék moto lôn kalon dak peumeurintah ikirém lé camat, ikirém moto lam gampông jak teukeubie, nyan nyang ék agam awai nyan cit. Aneuk miet muda na meudua droe, laén cit aneuk miet duek dalam. Peuék tambo saboh dalam. Ha, teutrok dalam péh ditambo, dum, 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 dum. Allahu Akbar, Allah. Malam uroe raya péh tambo. Nyang kutakot, watée i akhirat teungoh geucok ureuëng péh lam tambo geuculok meusigoe lam nuraka ngon tambo. Kan geuyue péh tambo malam nyan, geuyue takbir. Malah sunat takbir malam uroe raya kon hanya i meuseujid, bak-bak keudè sunat takbir. Dan meudeh bak malam nyan teukeudi na teuhah keudè, tapeulon TV malam nyan, inan bak keudè aju ramé-ramé. Allahu Akbar, Allah. Boh kupi saboh, ya kan? Sira jép kupi, Allahu Akbar. Nyan nyang hai tem bak tanyoe. Hai tem tapeubudaya meunan. Di ureuëng agam ka jeuet malam nyan, ka lalée keudroe malam uroe raya. Itanyoe inong ho tajak malam uroe raya? Ureuëng inong ho malam uroe raya? Gosok gorden jeunila dua ôn teuk. Gosok ija krong keu singoh. Peugét loyang dua boh teuk. Lalée ngon bhui malam nyan. Itanyoe ureuëng Aceh meunyoe hana timphan sang hana jadeh uroe raya. Uroe nyoe di Langsa geutanyoe keunoe ka u Langsa nyoe ka meujampu bacut. Uroe jih kan meunyoe hana timphan hana jadeh, nyoe lawét nyoe ka meubalek, meunyoe hana lontong. Nyoe lawét nyoe beuna lontong, ya, meunyoe kana lontong beungoh uroe raya ka meuhi uroe raya. Meunan. Nyang keu malam nyoe lalée ngon timphan. Lalée ngon boh usen. Ha, ci neuteumiké siat nyan duek ngon boh usen lalée, meunyoe na boh laén. Ai maksud lôn meunoe boh laén, boh anggor, boh apel. Ha, ni. Ék ngon boh usen lalée. Nyang lalée ngon timphan, ngon timphan, geupeuék timphan ka 30 boh, alah tanggong that, ujong ôn mantong leubeh, teupông pih mantong na. Bah tapeuék sigoe teuk 30 boh teuk. Alheuh nyan geupeutreun timphan lam sangku, geucok gunténg, geukoh-koh ujong timphan. Geucok timphan, geusampôh-sampôh, geupeuduek lam talam. Watée dudoe lheueh geuatô timphan, ka meutimphan gobnyan di sampéng timphan. Meugroe-groe teungeut. Hana meuteumeung seumayang, nyang gura seumayang Isya han meuteumeung, jangankan keuneuk seumayang qadha meudua boh, meupadum boh rakaat. Kon salah masalah peugét timphan, tapi peue kureueng malam nyan? Apa salahnya? Malam nyan lheueh tapeugét kuéh-kuéh, tapeuduek kuéh, takeubah watée keu Allah meu-15 menit. 15 menit lheueh taseumayang meudua boh rakaat, taqadha meusin, taqadha-qadha meudua goe. Alheuh nyan taduek i sampéng timphan, tabeuet jaroe, taklik, tamoe ba-e, malam nyan rayeuk that keuleubehan. Ha, tapeugah, tameungadu bak Tuhan. Bila peureulée tapeugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe ka trok malam uroe raya, ya Allah. Malam neupeuamphon ubena desya, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn lah, ya Allah, sidroe lam kawan nyan. Oh Tuhan, malam nyoe malam neupeumeurdeka ureuëng daripada apui nuraka. Neupeumeurdeka lôn sidroe, ya Allah, teungku, ék kuteun apui nuraka Droeneuh, ya Allah. Bunoe tutong apui kompor beuôk sampoe inoe hai mantong keumbong ie, ya Allah." Tameungadu ju bak Allah. "Oh Tuhan, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, peulom tanyoe-tanyoe inong kadang jai desya teuh." Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Cukôp jai desya lôn. Desya nyang peurtama, ya Allah, tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet desya rayeuk. Dubna le tanyoe hana tabeuet. Na nyang ka tuha gantong jak beuet meusigoe pih. Peulom tanyoe-tanyoe kadang-kadang cit tanyoe ureuëng na bacut lalée ayah geutanyoe geujok bak sikula, tamat SD geusambong SMP, abéh SMP jak SMA, lheueh nyan kuliah, lheueh nyan ka tameukawen, pajan tajak beuet." Tameungadu bak Tuhan, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Pesantren di sampéng rumoh, ureuëng seumeubeuet di sampéng rumoh meusigoe hantom kujak, ya Allah. Neupeuamphon, ya Allah, desya lôn. Alheuh nyan neupeuamphon desya tinggai seumayang, kôb jai tinggai seumayang, ya Allah, Tuhanku. Leubeh-leubeh watée kujak kuliah jameun, ya Allah, dicot kala. Sampoe ka ikab lé limpeuen. Oh Tuhan, watée jak kuliah uroe jih tamong 2:30, woe 6:30, ya Allah, hana kuseumayang asa, ya Allah. Watée keuneuk seumayang, ya Allah, watée kuwoe seupôt, ipakat pajoh bakso lé awak nyan. Han kupajoh, itraktir. Oh Tuhan, yoh gadih-gadih ku jameun, ya Allah, kusôk bajée keutat-keutat that, ya Allah. Na nyang pernah kusok seuliweue cukôp geutak, teuka hawa aku, ya Allah, Tuhanku. Tapi sampai troh watèe kutoh geuntot, hai teubiet. Kan hai teubiet, hana tuho teubiet. Watèe nyan hana kutôp ulèe, ya Allah, Tuhanku, kareuna ôk geurebonding. Nyoe bak droeneuh kupeugah, ya Allah, bak gob han kujak peugah. Na nyang pernah lôn kurebonding, kucèt putéh watèe nyan, awak bulèk nyan. Lôn kurebonding, kucèt putéh, teuka woe rumoh hana geuturi lé mak. Geukheun lé mak, "Nèk piôh." Lôn mak, soe lôn? Nèk duek laju, meupajan mak yot, mayok teuka, i Sigli. Lôn hai mak si Nur. Si Nur toh, hai si Nur aneuk neuh, pap ku keu bunoe ôk kajak itam nyoe ka kawoe ka putéh mandum lé. Tapeugah bak Tuhan. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Watèe ka neupeuamphon desya lôn bèk tuwoe, ya Allah, neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah. Sikureueng buleuen lôn lam kandongan gobnyan, ya Allah. Neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah. Meunyoe ka neupeuamphon desya mak lôn bèk tuwoe, ya Allah. Nyan keuseumpatan tapeugah bak Tuhan. Neupeuamphon desya ayah lôn, ya Allah. Ayah lôn uroe malam hana thôi dua kolor bak geumita péng. Geubeudôh ayah lôn, ya Allah, geujak jok lôn bak jalan droeneuh, ya Allah, tapi sampoe uroe nyoe lôn hana kujak lom bak jalan droeneuh, mantong kujak bak jalan Jokowi. Peugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon desya mak lôn ngon ayah lôn bèk tuwoe, neupeuamphon desya mak tuan lôn, ya Allah." Lakèe amphon desya mak tuan. Peuamphon desya mak tuan lôn, gèt that akai nyang geutueng lôn keu meulintèe geuh, ya Allah. Kok gèt akai mak tuan lôn, asai ka kujak lôn u rumoh gobnyan sabe geuéh lam lumueng lôn, ya Allah, geuyue mita gutèe. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon desya mak tuan lôn bèk tuwoe, neupeuamphon desya ayah tuan lôn, ya Allah. Ayah tuan lôn raja manusia, ya Allah, kok gèt akai, ka lhèe goe lôn mumè, ya Allah, peue nyang hawa kujak mita, ya Allah. Deh kupeugah bak lakoe ku, ya Allah, lagèe lôn peugah bak HP hana pulsa. Ayah tuan lôn raja manusia, ya Allah, dak meukeudupeu lagèe nyan gèt akai, geuh jameun ureueng jih kon ngon aneuk geuh kumeukawen ngon gobnyan. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon ayah tuan lôn bèk tuwoe, neupeuamphon desya aneuk-aneuk lôn, ya Allah. Hana ipuasa buleuen puasa, ya Allah. Ipajoh sawo na ibuka, na ipuasa tan, ipeungeut lôn, ya Allah. Tapi adak ipeungeut kuteupeu, ya Allah, kareuna akai lôn ngon akai jih hana pat weuek tamah, ya Allah. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon desya aneuk lôn, ya Allah, bèk tuwoe neupeuamphon desya lakoe lôn, nyan pih teumon nyan, ya Allah. Teuh kupeugah sawo geulakèe geulawa kèe-kèe rak jeuneula. Neupeuamphon, ya Allah. Nyan malam nyan tameungadu bak Tuhan, brum, ro ie mata, nyoe keuh ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Nyan ie mata nyan singoh geucok ie mata nyan lé malaikat, meunyoe tanyoe lam nuraka, brum, geupreuek u ateueh. Keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Pakon ie mata nyang taro teuingat keu desya, tapi payah nyan. Jadi ie mata beuteuingat keu desya, beuteuingat keu desya, beuro ie mata nyang reutak tanyoe item meuhai yum. Seubab ie mata nyan ék peuleuen apui nuraka. Ci teh teuk woe teuk. Ban tawoe ci tateh nyang beuteuingat lagèe nyan, hai item. Nyang ban tawoe peulor tak-tak nyoe ban taduek ngon peurumoh teuh tapeulon lampu-lampu taduek taingat keu desya. Meunyoe reutak tanyoe ban teuingat keu desya cit kon teuklik teukhém teuh. Kon teumo basa Pidie kan cit teukhém teuh laju ban taingat keu desya tapet mata. Geutanyong peurumoh likot keupeue neukhém, geutôi lakoe kiban teukhém watèe tameucewek dua jameun nyang reubah tangen lam blang keunan. I peurumoh likot geutakat ju ikhém ju peurumoh. Geutanyong lakoe, "Man keupeue takhém gata?" Geutôi peurumoh kiban teukhém keu watèe reubah tangen nyan. Ilôn keu ateueng-ateueng, droeneuh keu laèk keubeue rot neuh. Ha, ni. Jadi reutak geutanyoe teuingat keu desya uroe nyoe kon teuklik teukhém lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan malam uroe raya payah. Nyang keujeuet maka malam uroe raya geupiléh ureuëng lé Allah Taala. Ya, tapi ladôm ureuëng geupeulalée Tuhan malam nyan. Meusi teungku, nyoe contoh, nyan tanda ureuëng hana keuneuk meureumpok rahmat Tuhan. Nyan malam uroe raya nyan tanyoe tabuka keudè, tabuka keudè meusi malam uroe raya. Tameukat teuk. Lagot malam nyan meu-5 juta teungku. 5 juta lagot. Nah, peue takheun lé tanyoe? Alhamdulillah. Ya, lagot laba malam nyoe 5 juta. 5 juta laba, tapi beutateupeue rugoe rab 5 miliar. Pakon rugoe? Geupeujaoh geutanyoe ngon rahmat Tuhan. Bak teumpat nyang rayeuk ibadat geupeugeusé geutanyoe Tuhan. Meusi nisfu Syakban baroesa, nyang malam nisfu teungku. Malam nyan malam geubuka 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah. Malam geubuka pintoe langét malam nyan. Malam geutueng doa, ci neueu teuk malam nisfu hana roh geutanyoe u meuseujid. Hana roh bak tanyoe bak roh baca Yasin. I rumoh teukeudi na, i rumoh pih tan. Hana cit i rumoh. Hana roh tapeumeung peubuet ibadat. Nyan geupeujiôh geutanyoe, geupeulalée. Dum na ureuëng malam nisfu Syakban meunyoe na khanduri meuseujid, geupasoe khauri jula rantang, geuyue kirém bak aneuk miet rantang jak u meuseujid, gobnyan han geujak. Geupeujiôh geutanyoe, nyan tanda geutanyoe ka geupeujiôh ngon rahmat tu. Padahai malam nisfu Syakban, ci neueu geupeugah geutanyoe keuleubehan lé Allah Taala. Dalam kitab An-Nawadir, lam kitab An-Nawadir geujelaskan, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam lam seupôt buta. Neujak Nabi Isa bacut-bacut, bacut-bacut neujak lam seupôt. Teungoh neujak-jak Nabi Isa nyan neukalon teuk ateueh bukét. Watée neukalon ateueh bukét na cahya bulat raya. Peunasaran Nabi Isa, peue cahya nyan. Beudôh Nabi Isa geuék, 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 geuék ateueh bukét nyan, rupanya cahya putéh nyan bulat leubeh lagak, cahya nyan leubeh putéh daripada salju, tari that-that. Rupanya nyang cahya nyan aneuk batée raya sineuk. Aneuk batée. Rupanya watée geuék ateueh bukét nyang geukalon batée raya nyan meucahya meulalée ateueh Nabi Isa. Lalée neukalon lé Nabi Isa. Teungoh lalée-lalée Nabi Isa, geutanyong lé Allah bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub gata, na hireuen teuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen, ya Allah, hantom lôn kalon cahya aneuk batée lagée nyoe." Neukheun lé Allah Taala, "Isa, na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh takjub lom?" Meunyoe basa tanyoe, na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh aneh lom? Oh jeuet, ya Allah. Meunyoe peureulée ci kalon ateueh batée nyan beupah. Neupandang lé Nabi Isa ateueh batée nyan. Watée teungoh neupandang nyan, buam, teuplah dua batée nyan. Timang bak teungoh teuplah. Watée teuplah dua batée nyan, teunyata nyang leubeh aneh geuneuk peuleumah Tuhan, lam batée nyan na ureuëng. Na ureuëng lam batée nyan. Tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubi saleuem lé Nabi Isa, "Assalamu alaika." Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Wa alaikassalam." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'mal hunak?" Peue neupeugét droeneuh inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keu Allah. Lam aneuk batée geuibadat keu Allah. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Ma ta'kul?" Peue neupajoh droeneuh lam aneuk batée? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe, Allah geupeuteubiet boh anggor. Nyoe boh anggor nyoe tateubiet bak tungkat nyoe. Dan setiap saat Allah geutuka-tuka geupeuteubiet macam peue nyang hawa lôn geupeuteubiet lé Allah bak tungkat nyoe." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma tasyrub?" Peue neujieb? Nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet ié inoe. Nyoe keuh tanda bahwa, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha," geupeugah lam Quran. Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rizki geutanggong lé Allah. Jadi, geutanyoe bahasa ureuëng Aceh geuplah babah geubi reuzeuki. Maka bak reuzeuki nyoe teungku ureuëng le ragu pada reuzeuki. Maka geupeugah lam kitab, ramé ureuëng singoh watée tatanom, watée maté ureuëng tatanom keu u barat. Tapi watée kiamat singoh watée bangkét ureuëng lam kubu, ramé that-that manusia keu u timu teungku. Watée geutanom keu u barat. Tapi watée bangkét keu u timu, meubalek muka daripada kiblat. Pakon? Rupanya kebanyakan manusia kufur kepada Allah. Rak teuh nyang le kufur, rak rizki teungku. Le that-that ureuëng kufur terhadap rizki. Ragu kepada rizki. Meunyoe ragu keu rizki, ragu keu ureuëng bi rizki. Nyang po rizki, soe? Tuhan. Meunyoe meunan ragu kepada rizki, ragu kepada Allah. Nyang keujeuet geutanyoe manusia, 40 uroe geutanyoe lam kandongan mak teuh, 40 uroe meurupakan mani kam. 40 uroe seugumpal mani. Alheuh nyan 40 uroe teuk meutamah teungku jeuet keu seugumpal darah. Alheuh nyan 40 uroe teuk, 120 uroe barô jeuet keu seugumpal daging. Nyan lam kandongan mak teuh. Watée geutanyoe ka jeuet keu seugumpal daging, nyan keuh troh malaikat. Watée troh malaikat teungku, nyan geujak pruh roh keupada geutanyoe, geupasoe roh bak tuboh geutanyoe, bak watée nyan geukhitab, geutuléh meunyoe basa geutanyoe, langkah rizki peuteumuon mawöt. Rizki-rizki ka lheueh geutuléh nan. Dubnoe rizki kah dalam udeb. Artinya, geutanyoe gohlom tateubiet u donya, geutanyoe gohlom taudeb lam donya, rizki ka lheueh geutuléh lé Allah. Peue teuma ragu teuh? Watée geupeugah rezeki Tuhan, ci neueu beuh han troh lam pikeran geutanyoe. Hai. Saboh binatang ipo, saboh binatang teuk han jeuet ipo. Tapi geupeugah lé Tuhan, binatang nyang han jeuet ipo nyoe rezeki jih binatang nyang jeuet ipo. Ék mungken teungku? Ék mungken? Meunoe lôn peugah neueu ngon mangat muphom. Cicak. Cicak jeuet ipo teungku? Han kan? Cicak jeuet ipo mi? Han. Binatang nyang laén nyang lagée lalat-lalat nyang macam tu ka ipo, jamok ka ipo kan? Ah, ci neueu teuk kiban cara geupeugah lé Tuhan, nyan cicak han jeuet ipo, jamok ipo, tapi rezeki cicak jamok. Adak meudeh barô cocok nyoe cicak nyoe beuna sayeuep i, jak lét-lét jamok. Tapi kon geupeugah lé Tuhan, kon cicak jak bak jamok, jamok jak bak cicak. Nyang keujeuet ipeurunoe lagu jameun, cicak-cicak di dinding. Diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap-hap lalu ditangkap. Krup igrob. Jamok jak bak cicak, peue cicak jak bak jamok? Meunyoe cicak jak bak jamok, kiamat donya han meurumpok teungku. Sebab cicak han jeuet ipo. Nyang jeuet ipo keu nyamok. Nyan, tapi geubalek lé Tuhan. Siap, ibeudôh jamok ijak bak cicak. Nyan, meunan rezeki bak Tuhan. Hana tajak tanyoe bak rezeki, ibeudôh rezeki ijak bak tanyoe. Geupeugah lé ureuëng, "Pane rezeki meunyoe hana tajak mita teungku." Ijih rezeki nyan na dua macam. Na rezeki nyang ka geutanggong lé Tuhan, na nyang rezeki payah ta-usaha. Na nyang ka geutanggong lé Tuhan, hana payah useuha teungku. Sakét teutitiek di inan li rumoh ka titiek, tanyoe hana ék tajak mita rezeki. Geujak bak geuchik, mangkeuh lôn, oh, ma, kheun bak geuchik, peuék ambulan. Peuék ambulan peuplueng rumoh sakét. Trok rumoh sakét, iculok ji impus teungku, padahai ka hana payah useuha neukalon, nyan bak impus nyan ka na ie, ka na bu nan. Untông hana tamah ruti saboh teuk, dam deh bu ruti keunong. Ya kan? Nyan neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rezeki geutanggong lé Tuhan. Tajak tanyoe bak rezeki atawa rezeki jak bak tanyoe. Jodoh. Geupeugah lé Tuhan lagée nyan. Adakala tanyoe jak bak jodoh atau geubalek lé Tuhan jodoh jak bak tanyoe. Itanyoe ureuëng agam, ék meusi tapeugah. Ureuëng agam jak mita lé ureuëng inong, ék mungken? Mungken. Nabi Muhammad soe nyang lamar? Peue Nabi Muhammad lamar Khadijah, peue Khadijah lamar Nabi Muhammad? Khadijah. Khadijah lakée Nabi Muhammad. Aneuk teuh geupeugah Tuhan. Di Padang, teungku, di Padang, Padang lagée nyan mantong peuraturan ureuëng inong lakée ureuëng agam. Nya, nyang ieu kamoe-kamoe agam nyang i Padang, lagée haba nyan bak ieu nyang jih-jih bacut jak lakée di India. India ci neukalon bak-bak filem ka mantong. Ureuëng inong jak lakée ureuëng agam. Nya, neukalon. Nyang meunyoe reutak-reutak kamoe di India, utak ramé ureuëng rupah-rupah dum. Teuh geupeugah jodoh lé Tuhan, hana payah tanyoe jak bak jodoh. Jodoh i Banda Aceh geupeugah lé Tuhan. Itanyoe i Kuala tinggai. Keubeutulan meuninggai teuk mak teuh. Mak teuh meuninggai. Mak tanyoe na kuliah jameun i Banda. Ha, geukuliah i Banda. Watée kuliah i Banda, na ngon geuh i Banda. sabe-sabe kuliah. Rupanya deungon gobnyan ka lheueh meukawen, ka na aneuk geuinong idéh Banda. Imak tanyoe inoe Kuala Ngku. Lahé tanyoe Agam. Keubeutulan meulinggai mak deh. Watée meulinggai mak deh Teungku, rupanya na ureuëng peutrok haba bahwa mak tanyoe meulinggai, beudôh ngon mak geutanyoe i Banda jih. Geubeurangkat teuk, malam geubeurangkat dari Banda ngon moto pribadi geujak. Geuba aneuk-aneuk geulai inong. Rupanya watée trok keunoe Teungku siap mak tanyoe meulinggai. Keubeutulan di sampéng manyét mak teuh geuduek ngon nyoe, na aneuk-aneuk geuinan lé inong. Di tanyoe teungoh meulinggai mak teuh teungoh taklik, taupi-upi mata. Mata rak uneun taupi, mata rak wie roh tabli meunoe. Meudeuh teuh aneuk geuh, aneuk ngon mak tanyoe. Oh, mak teuingat. Ya Allah, Teungku nyoe lheueh 44 kusambong ju keunan teuingat. Ha, rupanya ka jeuet keu jodoh. Ikon dari Banda jak keunoe, ngon wak meulinggai mak teuh sagai. Nyan, ni geupeugah di Tuhan. Hana tajak tanyoe bak jodoh, ibeudôh jodoh jak bak tanyoe. Raseuki, hana tajak tanyoe bak raseuki, ibeudôh raseuki jak bak geuta. Neupatéh ron. Hai bi-bi PKH nyan pane lé. PKH nyan ka ata ibi lé Jokowi keu geutanyoe. Ata idéh Jakarta ikirém. Ha, ikirém boh manok macam tu ibi péng nyoe. Nyoe trok u rumoh ya intat. Ha, itanyoe modal tipék meutuléh sagai bak pintoe PKH. Ha, kan? Kana ureuëng jak totok pintoe, nyoe pat droeneuh boh manok, hana neujak neujak cok, nyoe pat. Ya, neukalon ijak boh manok u rumoh teuh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet le that ureuëng watée maté meubalek keu keudeh u kiblat, keudeh meubalek keu timu, kufur terhadap rizki. Ka. Nyang lôn meupeugah bunoe ureuëng lam batée bunoe. Ureuëng lam batée bunoe. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Munzukum ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuk batée nyoe? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah, 400 tahun." 400 thon geuibadat lam aneuk batée. Teukeujot Nabi Isa. Watée teukeujot Nabi Isa hana geutanyong lé bak ureuëng nyan. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Na ureuëng laén, ya Allah, nyang leubeh hebat daripada ureuëng nyoe, ya Allah. 400 thon geuibadat lam aneuk batée." Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." Geutanyong lé Allah, lé Nabi Isa, "Soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad." Ureuëng nyan 400 thon geuibadat. Itanyoe hana mungken Teungku 400 thon taibadat, umu teuh paleng teuga 63 dah. Nyang umu ghaleb nyoe taseutôt Nabi 63 thon leubeh 4 uroe. Itanyoe habéh teuga takheun 80 thon umu meulinggai teuh. Ureuëng nyan 400 thon geuibadat lam aneuk batée. Maka watée geujaweueb lé Allah Taala, "Min ummati Muhammadin," umat Muhammad. Simalam jiibadat umat Muhammad, malam nisfu kheun Allah. Satu malam. Lebih besar pahala yang kuberikan kepada umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Kri geumoe lom Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya, ya Allah, lôn beurharab, ya Allah, bak saboh watée beuneupeugét lôn beujeuet keu umat Muhammad. Ha, Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Nyan dub keuleubehan satu-satu malam geupeugét. Nyang keujeuet Allah Taala geukeubah keuleubehan nyan keu geutanyoe umat Muhammad. Umat Muhammad na nyang geupeuleubeh lé Allah, lé geupeugét donya nyoe hina lé Allah. Donya cukup hina, tapi dalam kehinaan dunia itu ada tempat-tempat kemuliaan. Geutanyoe geupeugét uroe na uroe mulia, peugét Tuhan. Uroe mulia uroe Jumat. Lam 3 minggu peugét siuroe, uroe Jumat, uroe mulia. Dalam 12 buleuen na buleuen mulia, buleuen Ramadan. Teuh geupeugét Tuhan neukalon. Alheuh nyan dalam donya nyoe Teungku na buku nyang paleng mulia. Meumiliaran buku-buku, macam buku ipeugét. Na saboh buku nyang paleng mulia keu geutanyoe, yaitu Al-Qur'an. Alheuh nyan na teumpat nyang mulia keu geutanyoe Teungku. Ubena teumpat lam donya nyoe, teumpat nyang paleng mulia keudeh u Meukah, maka geuboh nan tanoh suci Teungku. Ya, alheuh nyan masjid nyang paleng mulia, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, alheuh nyan Masjidil Aqsa Palestina, nyang masjid paleng mulia. Alheuh nyan na makhluk nyang paleng mulia lam donya. Donya nyoe hina that-that, manusia hina teungku, tapi na makhluk nyang paleng mulia, teumasok Nabi Muhammad. Ubena bahasa nyang tapeuteubiet lam babah geutanyoe teungku, le that tutoe geutanyoe. Miliaran bahasa nyang teubiet lam babah. Ada satu kata-kata yang paling mulia, yaitu la ilaha illallah. Karena kata-kata tersebutlah yang bisa membawa kita masuk ke dalam syurga. Ya, jadi na geupeumulia-peumulia Tuhan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Nabi Isa, di antara umat-umat nyang meuleu-leu that umat geupeugah lam donya nyoe Tuhan, na umat nyang paleng mulia, itulah umat Nabi Muhammad. Meunyoe meunan tanyoe nyoe teungku, umat Nabi Muhammad, umat nyang pilihan. Hana meusoe-soe jeuet lagée geutanyoe teungku. Ya, nyang batat-batat geutanyoe kan, brok-brok geutanyoe tabandeng ngon umat-umat Nabi laén, hayeue that tanyoe teungku. Ha, hana teuntée teupeugah Tuhan. Bak maté teuh brok that geutanyoe sang-sang, teuh taeu hana ibadat. Teuh maté, "La ilaha illallah." "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Tamong syuruga. Ini teupeugah Tuhan. Ha, teuma meunoe tanyoe ibadat. Oh, meunyoe lagée nyan, nunggu hak ikut ibadat. Hek, hek teuma mantong. Ha, hanjeuet meunan. Ya, bak tamita kasih sayang Tuhan nyoe, peunteng tamita kasih sayang Tuhan, supaya Tuhan beusayang, teuh maté beuteumeung kheun la ilaha illallah. Nabi Isa teungku geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Nyoe gohlom na keujadian lam donya teungku, ureuëng ka rayeuk geulakée u miyueb, nyan gohlom na. Tapi Nabi Isa nyang sudah jadi nabi geulakée beujeuet keu umat. Itanyoe na ureuëng lagée lam donya. Itanyoe ka ureuëng miyueb mandum lakée u ateueh teungku. Nyang baroesa ék caleg, geuchik-geuchik na nyang ék caleg, pakon han ék geuduek lé keu geuchik, hawa keuneuk duek keu DPR. Di awak DPR ék lom, nyang dari DPRK beujeuet DPRA. Dari DPRA ka ék lom beujeuet keu DPR RI. Teuka jeuet keu DPR RI, dudoe na reuncana jeuet keu gubernur. Teuka jeuet keu gubernur lakée beujeuet keu menteri. Teuh menteri jeuet keu mandum ék watée nyoe. Teuh menteri peureulée beujeuet keu presiden. I presiden na reuncana hana treun-treun lé. Gohlom na keujadian presiden geulakée beumiyueb bak Allah. Ya Allah, Tuhanku, meudoa uroe malam, "Ya Allah, Tuhanku, neupeugét lôn keu awak, ya, keumawe-keumawe mantong, ya Allah." Gohlom. Mandum ureuëng miyueb lakée u ateueh. Keucuali meunyoe bahasa ureuëng Aceh jameun, ureuëng rayeuk lakée beuubeuet lam donya nyoe cit dua droe sagai. Nyang peurtama ureuëng burut, nyang keudua ureuëng tot. Nyan nyang na lakée beuubeuet, laén mandum lakée beurayeuk. Tapi Nabi Isa nyang ka rayeuk geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Nyan keulebihan malam nisfu Sya'ban. Nyan, simalam sagai. Peue lom peristiwa malam nisfu Sya'ban nyoe taulang inoe lé. Sebab nyoe inoe peunentuan. Meunyoe bak nisfu tanyoe ka hana jeulaih, ka hana jeulaih ukeue. Saban lagée tanyoe meunoe teungku. Bak peunentuan nisfu, bak nisfu. Ladôm na ureuëng inoe i Kuala peue malam nisfu? Malam Minggu. Na ureuëng malam Senin nisfu. Ya, neukalon na ureuëng awai lom nisfu, ya, malam Sabtu ka nisfu. Man meunyoe bak nisfu, makna nisfu siteungoh daripada buleuen Sya'ban. Man meunyoe ka iplueng bak nisfu, ujong ka iplueng puasa keudeh teungku. Ka hana paih bak puasa. Ya, meusi malam nyoe tanyoe malam Minggu nisfu. Na ureuëng geucok malam Senin. Meusi malam Senin ka ukeue lom kan. Sama dengan puasa gobnyan, itanyoe puasa keusai, gobnyan puasa keudua baru geupuasa keudeh. Nyang ka iplueng ku, nyang keujeuet bak nisfu peunentuan. Maka peunentuan ibadah geutanyoe juga di malam nisfu, cit taeu tanyoe, nyan tanyoe. Ka. Peue peristiwa nisfu nyoe lôn ulang sabab toe bacut ngon nisfu mantong kan. Ha, cit neukalon. Ha, dang-dang tapeugah menyambut Ramadan. Hai mi, malam nisfu Nabi tanyoe gadôh i rumoh. Na deungoe ceurita nyang ka? Hana? Nabi gadôh i rumoh. Ka teungoh malam, peurumoh Nabi Siti Aisyah bak geubalek-balek, geuéh, geubalek rak uneuen, siap, teuh geubalek. Geutiek jaroe siblah rak uneuen, hana meutheun sapat. Watée dudoe geubalek rak wie, siap geutiek jaroe rak wie, hana meutheun sapat. Watée barokon, watée geubalek, ban geubalek hai Nabi sampéng biasa. Watée geutiek jaroe keunong ju dada Nabi. Watée keunong dada Nabi lagée meuculok jaroe lam kulkas, leupie dada meusab-sab. Nyan ban dada Nabi. Maka beda that ngon dada lakoe geutanyoe. Geutanyoe watée tatiek jaroe malam, watée keunong dada lakoe teuh, meunyan nyan teuingat peue bak keuneuk phot bot meuramah. Su'um dada. Ukoran meunyoe buet lakoe teuh geujak kueh neuheun, nyoe kan tapeugah hina ureuëng kueh neuheun kan? Ha, ta-eu tiep buet kamoe agam, biasa nyang buet brat-brat buet kamoe agam, kueh neuheun kamoe agam, EU kamoe agam, lawok aspal, peugét bangunan, nyan cit urusan kamoe agam. Man nyoe lagée nyoe lawét nyoe neu tarek uroe su'um meugudong-gudong peue tanyong man. Watée geuéh malam, watée tapeuduek jaroe bak dada, ku kon jaroe boh manok tapeuduek kon siteungoh matang, lewat matang u peudada trok. Nyan ban dada lakoe teuh. Peulom dada lakoe teuh nyang model sab lakée meuáh ku uroe keunong rukok lagée nyan kan. Watée geuéh malam. Nyang model ka teumbon bacut, ngon nyan lakée meuáh kon jak kheun keu ureuëng teumbon. Ha, boh agam, boh inong kalon lagée nyan. Watée geuéh. Teucaéh sampéng peureuté lagée sampéng geuneupot kurnia taéh. Ladôm na nyang saboh macam cit model meugroh-groh lé. Teuingat hana mo-mo peue lhok geupajoh. Ya. Ma pakén teupeue Teungku, pernah lôn woe malam. Bak lôn woe malam, hai lôn ba lé moto, lôn piôh teuh bak galon Teungku. Alai daerah Aceh Utara nyoe lhok teumawé jameun. Lôn peudong teuh moto-moto mulai aé teuh bak galon. Keunan musala bak galon. Lheueh lôn seumayang-seumayang ka keuh lôn neuk peurubah droe na ureuëng inan. Geuéh nyang keumudian meunan. Teumbon pi bacut geuh. Teuingat lôn, ya Allah, Teungku. Simalam beungoh hana deungoe lôn gadoh ku-eu, ya. Teuingat lôn nan teupeue mi. Heh, teukhém lôn dudoe lôn peudeb moto-moto lôn meurangkat. Teuingat lôn, ya Allah, Teungku, ilôn barô simalam keuneuk éh ngon gobnyan han teungoh ku. Teuingat ku, i peurumoh gobnyan paki ka meuthon teungoh ku. Kan? Nyang meunyoe tatanyong bak peurumoh geuh, ék teungoh neuh alah, Teungku, ku ni ku éh lam bot ju. Bukai lé. Rupanya di peurumoh Nabi malam nyan Siti Aisyah, bak geubalek rak uneun geutiek jaroe rak uneun hana meutheun sapat, geutiek jaroe rak wie hana meutheun sapat, preuek teukeujot geuh. Jadi keujot geukalon uneun, geukalon wie, ka hana Nabi, meususah geuh teuk. Man rumoh Nabi ka i sampéng meuseujid Teungku. Hai, rumoh Nabi kan bak kubu Nabi jinoe keunan i Madinah. Na leupah-leupah kah? Neu-eu bak internet jeuet. Nyang kubu Nabi nyan, nyan lam rumoh geuh. Maka lam meuseujid, uroe nyoe ka ipeugét meuseujid luwah ka lam meuseujid. Meunyoe barokon i sampéng meuseujid. Nyang kubu Nabi geuh. Rupanya beudôh peurumoh Nabi Teungku geujak jingeuk ju lam meuseujid. Ban geujak eu lam meuseujid hana Nabi. Biasa Nabi asai ka gadôh-gadôh Nabi, Nabi na di, nyan, eu peurumoh Nabi, tai gadôh Nabi malam lam meuseujid jak seutôt. Ma meunyoe gadôh lakoe geutanyoe malam jak seutôt u meuseujid, em teumeu. Meuuroe ladôm han meureumpok, pulo malam. Na nyang tajak tatanyong bak Abu Imum chik, tatanyong bak Teungku Imum. Teungku Imum, na deuh-deuh lakoe lôn u meuseujid. Geutôi Teungku Imum, teulama kée jeuet keu imum meusigoe tom deuh. Ilôn karab keuneuk treun ré keu Teungku Imum, han tom deuh. Ha, tu. Nyang keujeuet di Siti Aisyah ban jaga geu-eu lam meuseujid hana meususah geuh teuk. Susah. Adak meusangkira tanyoe malam nyan, ban tabeudôh ta-eu hana lakoe nyan cit roh teubiet su teulaju sikrek. Sira tadong nyan ju ka roh takheun ju babah-babah pintoe. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, pukai cok lé polisi. Malakoe tanyoe watée gadôh hol ma malam-malam gadôh, poh 3 malam gadôh, ya, na peue taseutôt yup moh. Bak kantô polisi ju tajak na keunoe geupak tanyoe. Lagée haba ceurita Pak Geuchik bunoe cit ka rôh lagée haba nyan bak peurasa sibak ateuk. Polisi likot krup bak takue imat. Nyang keu ngawab nyan ju meuramah. Bukai lé. Rupanya Siti Aisyah tingat geuho ka Nabi lé. Beudôh Siti Aisyah malam nyan meugeujak teuk. Ho geujak. Tingat geuh, biasa Nabi meunyoe ka hana inoe, mungken Nabi keudeh bak rumoh Siti Fatimah, karena Fatimah aneuk Nabi. I Nabi nyang keunan teumpat curhat, aneuk Nabi nyang laén-laén cit manyak-manyak kan ka meuninggai. Nyang na seulamat kan Fatimah saboh. Ha, beudôh geujak teuk bak Fatimah nyoe keudeh bak Fatimah sa. Kheun Aisyah. Geujak bak Fatimah. Trok bak rumoh Fatimah geuthok-thok pintoe. "Assalamualaikum." Thô lé Fatimah dalam, "Alaikumsalam." Beudôh Fatimah buka pintoe. Ban geubuka pintoe meunyoe basa tanyoe, "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" Geutho lé Aisyah, "Na geujak ayah keunoe. Rasulullah na trok keunoe." Geujaweueb lé Fatimah, "Hana, tapi ayah ka ngon droeneuh, Bunda." "Beutôi, tapi ka gadôh." "Ma ho gadôh?" "Oh." Meususah teuh Fatimah. Hai ayah geugadôh teungoh malam han susah. Beudôh Fatimah geupeugah lakoe keu Saidina Ali. "Ali, Ali, neubeudôh, neubeudôh." "Ada apa, Fatimah?" "Ayah ka gadôh." Meususah teuh Saidina Ali lom. Geukheun lé Saidina Ali kadang lam meuseujid. Geuseuôt lé Aisyah. Hana lam meuseujid, ka lheueh lôn jak kalon hana lam meuseujid. Geuseuôt lé Saidina Ali, "Meunyoe hana lam meuseujid, keudeh tajak bak binéh bukét jih. Na bukét saboh." Itu po ni miet lé karu that sampai. Rupanya na bukét saboh, bak binéh bukét nyan na kuburan. Na kuburan, kadang Nabi keunan. Pakat teujak, meujak teuk, jak Saidina Ali, geujak Fatimah malam nyan, geujak Aisyah, bak jak, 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 jak lam seupôt nyan, teunyata meudeuh teuk cahya ku. Cahya meujeureulah, mirah, hu meucahya. Neukheun lé Saidina Ali, "Jipat Nabi." Teunyata Nabi lam seupôt meucahya ku. Nyan, keulebihan Nabi tanyoe lam seupôt meucahya. Geuseuôt lé ureuëng kuala, "Hai Teungku, meunyoe meucahya lam seupôt hana meucéh Nabi Muhammad, dak lakoe lôn meucahya cit." Pakon meucahya? Geupakèk sentée ulée malam geujak lhô biang. Nabi Muhammad hana payah pakèk sentée ulée, tuboh geuh meucahya. Rupanya ban geujak Fatimah, geujak Ali, Aisyah, Nabi teungoh geusujud, bak tanoh geusujud. Nabi teungoh geurô ie mata, bulut bajée Nabi ngon ie mata, Teungku. Teungoh geuklik Nabi nyoe geumo. Rupanya Nabi neukheun bak Allah, "Ya Allah, umat-umat lôn, ya Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, umat lôn, ya Allah, in tu'azzibhum, jika Engkau azab mereka, fa innahum ibaduka, mereka adalah hamba-Mu, ya Allah. Wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon, ya Allah, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Nyan, rupanya Nabi teungoh geumo geuba-e geulakée geutanyoe mandum. Geutanyong lé Nabi, geutanyong lé Saidina Ali, geutanyong lé Aisyah, "Ada apa ya Rasulullah? Pakon teungoh-teungoh malam neuplueng keunoe, nyang keunoe neujak sujud keunoe bak binéh bukét nyoe? Pakon hana neupeugah i rumoh watée neujak? Tidak biasanya begitu engkau, wahai Rasulullah." Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail lailatan nisfi min Sya'ban." Aku telah didatangi oleh Jibril pada malam nisfu Sya'ban. Rupanya Jibril geujak bak Nabi malam nisfu. Geujak peugah Nabi, "Muhammad, kum." Beudôh. Nyoe basa tanyoe, "Bangun. Wa shalli, sembahyang olehmu." Geuyue seumayang Nabi nyoe. "Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama." Muhammad, angkat dua tanganmu dan angkat kepalamu ke langit. Artinya, Nabi geupeurintah malam nyan geuyue meudoa. Hana deungoe lé, ya? Geuyue meudoa. Nyang keujeuet malam nisfu Syakban ureuëng geujak meudoa u meuseujid. Beuet Yasin dan sebagainya, meudoa malam nyan. Rupanya Nabi geuyue beuet ulée, "Warfa' ra'saka, angkat kepalamu, wa yadaika ila sama, dan angkat dua tanganmu ke langit." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadzihil lailah ya Jibril?" Peue malam, malam nyoe Jibril tapeugah lôn teungoh malam? Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihil lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam ini Muhammad, malam dibukakan pintu langit. Malam ini abwabur rahmah. Malam nyoe malam geubuka pintoe rahmah. Salasu mi'ati minar rahmah. 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i. Maka Allah malam ini mengampunkan seluruh umatmu. Malam nyoe malam geubri amnesti kepada umatmu. Semua umatmu akan diampunkan. Heh, dikhem Nabi. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billahi syai'an. Tapi yang diampunkan itu orang yang tidak syirik kepada Allah. Ya, lé keunan syarat mandum. Nyang geupeuamphon desya malam nisfu adalah ureuëng nyang hana syirik. Syirik nyan teungku peudua Allah. Syirik itu ada tiga macam. Ada kala syirik ngon babah, takheun Tuhan dua. Ya, nyang ngon babah. Ada kala syirik itu dengan iktikad, taiktikeuet Tuhan nyang dua, ngon babah hana takheun, ngon até teuh iktikeuet, kafé cit teungku. Atau ada kala dengan perbuatan, taseumah-seumah kafé, taseumah-seumah patong dan sebagainya. Jeuet keu syirik teuh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, menurut ulama tauhid, ureuëng nyang hana ileumé tauhid syirik. Ureuëng nyang hana ileumé tauhid syirik. Nyang keujeuet payah peurunoe tauhid keu aneuk miet. Maka aneuk miet ban lahé teungku nyan ilée geuyue peuingat. Bak punyueng laju, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nyan taazan bak punyueng. Nyan, pakon tapeuturi Tuhan. Maka ureuëng-ureuëng awai neukalon geucok aneuk geupasoe lam ayôn, phon lam ayôn ju, "La ilaha illallah. Kalimah thaibah beukai tamaté, han ék takheun deungon lidah. Allah, Allah ingat lam hati." Ya, keu nyan phon geupeuingat ju keu aneuk. Maka tauhid nyang pertama. Maka peunteng that beuna ileumé tauhid. Menurut ulama tauhid, ureuëng hana ileumé tauhid kafé. Bék sagai. Salah-salah bak tameututoe teungku kafé teuh. Nyang meunyoe ngon ulama tauhid. Ikheun lé ureuëng, "Hai, geuthat lagak padé ni kali nyoe, meusi ureuëng padé." Geuseuôt, "Peue han ikah, pane na pupuk pulan kubu. Pupuk urea, nyoe pupuk mutiara keunong, peue han gét ih." Ya, meunyoe nyan ureuëng awam peugah, teungku salah-salah kafé teuh. Pakon? Padahai nyang peugét nyan adalah Allah. Na ureuëng laén meupupuk tan geuboh lagak agak padé. Nya, meunan. Pakon gét padé, na ujeuen kali nyoe sabe, sang-sang buet ujeuen nyang lagak padé. Padahai watée geupeugah Tuhan adak hana ujeuen pi lagak cit. Di Arab cukup langka ujeuen ku. Di Arab langka ujeuen, tapi uroe nyoe di Arab macam bak kayée ka na. Udeb lagak. Kon ngon ujeuen teungku, pakon ipeuék ié. Ujeuen hana, tapi ipeugét silang, ipeuduek ié. Nyang kon saban, kon aneh cit teungku kan, kon ngon ujeuen. Ha, boleh jadi buet Tuhan. Ahli nyan teupeugah Tuhan ni kalon ateueh rumoh geutanyoe sigoe-goe ban tajak u Langsa keunan nyang bak toko Langsa, i ateueh kon beuton teungku, tapi timoh naleueng ideh i ateueh. Na bak kayée timoh ateueh beuton timoh. Nyan ateueh beuton timoh buet Tuhan. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureuëng nyang syirik hana geupeuamphon desya malam nisfu. Ternyata Jibril geuuraikan, ada beberapa golongan umatmu Muhammad yang tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban. Nyang keujeuet Nabi geuklik. Geutanyong lé Nabi, "Siapa dia Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Teumasok ureuëng nyang han geupeuamphon desya malam nisfu Sya'ban, sahiran, ureuëng nyang na sihé." Ureuëng peulara sihé. Nyang meunyoe tameuceukat keu sihé, sang bak tanyoe hana lé ku. Bak tanyoe hana lagot lé sihé. Ka maju internet. Ureuëng item keu internet daripada ngon sihé teungku. Ha, kan? Ha, meunyoe jameun ureuëng lalée meurunoe sihé. Dan nyan jameun kan na sihé, masa Nabi Musa cukôp teuga-teuga sihé. Ha, sampai Nabi Musa geupeutalo sihé, ha, sampai tungkat Nabi Musa geuyue tiek lé Allah jeuet keu uleue. Karena awaknyan ka jipeugah-peugah uleue teungku, geutiek tungkat Nabi Musa jeuet keu uleue, ibeudôh uleue nyan, iuet ubena uleue-uleue laén. Nyan sihé teungku. Bak Nabi Musa kon sihé, mukjizat geukheun untuk peutalo sihé. Bak tanyoe di Aceh jameun na ata nyan. Nyang keujeuet tajak keudéh Meulaboh itanyong dari pane teungku? Dari Teumieng, ban tapeugah, dari Teumieng. Nyan awak Meulaboh teukeujot dari Teumieng. Pakon? Iya, ka awak Teumieng, ipeugah Teumieng teuga that sihé. Nyang kurang tajak keudéh u Teumieng, itanyong dari pane? Dari Meulaboh. Iya, ka awak Meulaboh, nyang beutôi lé tau. Na nyang ipeugah i Meulaboh nyan, tacok, icok breueh leukat, ku igeulawa breueh leukat, brum igeulawa, jeuet keu unoe. Ipo unoe mandum. Alèh nyan icok boh reuteuek, itiek-tiek jeuet keu uleue. Nyang ipeugah i Meulaboh. Ma meunyoe jeuet lagèe-lagèe nyan, watèe darurat militer, pakon han ipeugöt meunan? Rupanya awak-awak peugöt uleue meusigoe ngon uleue payah plueng. Di Seruwe jameun nyan, di Seruwe. Nyang geupeugah lé ureueng tuha-tuha awai, uroe jih awai, tapi jinoe hana lé tanggong. Uroe jih di Seruwe nyan ban taduek tajieb ié bak saboh keudè, siap, ban tajieb ié, siap, ban tajieb. Hana mamèh ié, roh takheun, "Ada gula sikit?" Ha, icok sakai tamah aju, teungku lheueh jieb, cawoe aju, jieb aju. Alèh nyan teubiet inong, khuk batuk, pluk darah teubiet. Ha, teubiet darah aju, pakon malèe jih. Jih taseumalèe jih ipeugah. Atau na ureueng peugah meunoe lom ku meusisyab tapeugah lagèe nyan ban tabeudôh ka meukeumait kursi bak punggong. Ha, ban tajak kursi-kursi ju meukeumait, meukeumait. Ya, jameun. Sampai na meuseujid saboh di Seruwe, nyan na lheueh-lheueh ipeugah ku, nyang geupeugah lé ureueng tuha awai. Han lheueh meuseujid nyan pakon, karena aneuk muda Seruwe nyan teuga-teuga that sihé watèe nyan. Asai trok tukang jak keureuja keunan teungku, ibeudôh ipeukaru ju tukang. Na meudua uroe geukeureuja tukang, ijak aju aneuk muda-muda. Icok linggéh beusoe nyan, ka ubé raya beusoe nyan ku, iwiet ju beusoe nyan sie, igulong ku. Lagèe ubat jamok, pam itik keu. Icok palèe nyang cikok siet, ipeuteupat laju. Alèh nyan icok mata peuet, igulong pam itik na. Beusoe-beusoe leumiek bak jaroe. Ubena utôh geukalon nyan ku payah lakèe idin plueng mandum. Han lheueh meuseujid, teuga that sihé awak nyan. Rupanya dudoe talo ngon tanyoe ureueng Aceh, ureueng Aceh lheueh akai. Keujeuet jameun kon ureueng Aceh lheueh akai. Rupanya na sidroe ureueng Aceh ureueng ka tuha, geulakèe teupeugöt lagèe nyan meuseujid. Bah lôn peugöt keudéh meuseujid, jeuet, jeuet. Padum ongkoh, asai cocok ongkoh jeuet. Keu dudoe keureuja aju gobnyan. Rupanya lagèe abah nyan cit teungku ipeulaku keu. Siap, iwiet lé beusoe lagèe nyan keureuja aju keudroe keu ureueng Aceh nyoe. Ka padum uroe ka han geuteut lé teungku, sapeue han tageuneuk cok ka abéh iwiet-wiet lé awak nyan. Ikeue meuseujid nyan na bak u sibak, bak u miyueb. Banyak ureueng Aceh lheueh akai. Meujak bloe teuk minyeuk. Geubloe minyeuk bensin teungku 5 liter geubloe. Geucok minyeuk bensin malam geuék ateueh bak u nyan meugeuplè teuk lam gu u geuplè bak pucôk. Geuplè ju 5 liter geuplè. Rupanya singoh geujak lom. Ieu lam nami muda-muda nyan, oh, batat ureueng Aceh nyoe hana geuplueng-plueng lom. Jak peukaru lom. Meugeuhôi dan nami muda nyan, "Hei, sini." Geupèh ju dada. Ata modal tanyoe ureueng Aceh kan pèh-pèh dada sagai. Nyang keujeuet ureueng-ureueng meusadati nyan kan pèh dada ujong ku, walau lheueh nyan ipo beutôi teuh. Geukheun bak ureueng aneuk muda nyan, "Hei, ini orang Aceh ya? Orang Aceh, tahu orang Aceh? Mau lihat ilmu orang Aceh? Sini kalian." Geuyue jak ju bak u, trok keunan meugeutampa bak u. Puam geupèh, padahai paleuek-paleuek geupeukok peudeh kan. Geukheun bak u, "10 hari tempoh, mati, mati, mati." Geukheun bak u. Ingat awaknyan, awak Seruwe nyan. Cit taeu nyoe ék 10 uroe maté peugah. Ha, geupeugah, "Ini ilmu gayung." Ilmu gayung peugah. Padahai minyeuk bensin 5 liter ka lam gu u. Man pane 10 uroe ka 3 uroe ka lé. Mirah laju rupanya na meulimong uroe ka abéh mirah ôn mandum. Ieu lé awaknyan, oh, hebat that rupanya ilmu awak Aceh, ilmu gayung. Rupanya gobnyan gayung cit ngon jép kupi sagai saboh inan. Ka keu lagèe nyang ka maté bak u teungku ipeugah, "Oh, bèk lé, ka keu lakèe meu'ah mandum." Ha, ka keu keureuja sampai lheueh meuseujid. Ha, teuh dudoe barô geupeugah bak gob, meuteupeue teurang siap meuseujid ka lheueh. Ha, rupanya sihé talok ngon akai. Ha, bukai lé, meunyoe meunan peurtama han geupeuamphon desya malam nisfu Syakban. Meunyoe malam nisfu han geupeuamphon, malam laén ci neuseumiké that. Nyan, enteuk na cara baru geupeuamphon. Alèh nyan teumasok au kahinan, kahen. Nyan han geupeuamphon malam nisfu. Kahen nyan teumasok sihé jih. Nak nan tu'oh kahen mi? Kahen ureueng meungon ngon jén. Ureueng pasoe jén lam tuboh keunan. Teugeuduk cara hôi jén, oh, hana tu'oh tanyoe kan. Na nyang model geutot keumeunyan lé, siap tot keumeunyan lé nyang ka geupeuduek apui keu, mita camplikling meusikilo, geutiek aju keunan, jibeudoh asap camplikling, ukuran teungku kon ureueng lam rumoh, kaméng yub moh payah lakée idin. Keunong kupi phét meusaboh glah, rukok Gudang Garam mirah meusaboh bungkôh. Palét ija itam ija mirah. Teududoe siap. Di ureueng jak pih keunan gak peugah, "Nyoe bak droeneuh kamoe lakée tulông, hana pat lé kamoe lakée tulông." Tuhan ka tuwoe geuh. Meugeumubuet nyan. Itanyoe cit kana peue beureusen deungon la asap camplikling. Teududoe meugeumubuet tu. Pocut ibarat ngon pocut siti. Boh di kuala atau di idi. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri, beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat aneuk cowok? Kaôi. Kaôi saboh keubiri, beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Meukan tacék semprot baru na. Nyang model-model meunan, nyang ka nanggu. Lagée contoh kan, muprang lakée meu'ah pak kan. TNI ngon TNA muprang. Awak TNI lawan GAM ureueng nyan. Pak, soe keuneuk peublah lé? Soe keuneuk peublah? Ci pike. Meusi ulama watée nyang geupeugah lé ulama. Oh, ulama gata? Meusi lôn kujak kuak peugah watée nyan. Hana trok meusigoe minggu pih umu ku. Meusi bang kujak lakée meu'ah, kujak bak pak TNI pak. Bék neutimbak lé awak GAM pak. Awaknyan awak Islam bak, na seumayang, sayang ma-ma awaknyan, aneuk-aneuk yatim lam kawan nyan. Bék neutimbak lé, bék neuprang lé, Pak. Lôn kheun bak TNI. Hana meukeuteumeung woe pih meunyo nyan bahasa. Ini GAM juga dia ya, ka nyang kot kèe lé phon. Kujak bak GAM kuak peugah. Bék katimbak lé hai awak TNI nyan, cara tanyoe awaknyan pih hana pre-pre seumayang, cit ureueng Islam lom. Ikheun lé jaweueb nyang cungak rayeuk kuwahé. Hana soe peudamé nunggu, tapi watée geupeugah Tuhan bui peudamé. Helsinki kan gob kaphé. Ibeudôh awak Helsinki jih plak iteken, rupanya nyang keubeuk bui lempap nyan kan. Aman ju, nyang meunan cit tanyoe uroe nyoe. Ci neukalon teuk Palestina ngon Israel. Ci siap peudamé sigoe. Beudôh tanyoe awak Indonesia, jak peugah nyan. Ilakée lé Amerika, ikheun lé Amerika, awak kuala ka seungab keudeh ka timbak nuklir sineuk keunan, ka lét ma keu meusaboh nyan deuh. Aduh, jak je kan, nyan teuk geupeugah cara laén ni Tuhan nyan. Ya, geupeugah cara teuk na bui teuk mungken ke apa nyan. Aneuk tuho jak bui groh-groh dua go seungab ju. Jadi tanyoe pih meunan ku. Ya, rupanya ureueng nyang musyahinan, bermusuh-musuhan, meudendam-dendam, han geupeuamphon bak malam nisfu Sya'ban. Salam. Nya, nyoe nyang menyangkut ngon geupeugah lé Pak Geuchik. Au mudmin khamrin. Orang yang tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban, termasuk mereka yang senantiasa minum minuman arak. Jieb minuman arak. Tapi watée tameuceukat, geumeuceukat lam kitab, min khamrin, sabe-sabe arak geupeugah. Maka hana geupeugah ata lagée ata lawét nyoe. Ha, kan? Tapi maksud daripada minuman itu, arak nyan, kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap yang memabukkan itu arak. Wa kullu khamrun haramun. Dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok kesimpulan, kullu muskirin haramun. Tiap-tiap yang memabukkan itu hukumnya haram. Jadi, peue mantong nyang memabukkan, apapun jenisnya. Maka istilah bahasa lawét nyoe ikheun lé bahasa kepolisian narkoba. Nyan narkoba nyan dumpeue ka ilop keunan, ganja narkoba, sabu-sabu narkoba, ekstasi, hana ka dupeue-dupeue ata lawét nyoe nan. Nyan ka itamong lam narkoba. Ureuëng nyang jieb minuman arak, termasuk orang yang narkoba itu, tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban. Nyang pota lom awak pane? Awak Palestina. Mudah-mudahan hadirin yang berbahagia, ya. Nyang barang-barang nyang jeuet keu memabukkan, nyang jeuet keu mabuk, gadôh ingatan nyang merusak pikiran, nyan mandum termasuk ureuëng nyang senantiasa nyang memabukkan jieb minuman arak. Sigoe tajieb minuman arak nyan nunggu. Sampai 44 uroe. Sigoe mabuk ureuëng nunggu 44 uroe han geutueng ibadat geuh nyan lé Allah Taala. Ha, mabuk. Ya, tapi ata memabukkan nyan nyoe lakée meu'ah, Pak. I kamoe kan meudeungoe sagai ata nyan, meukalon hantom, tatakot nyang yo teumeunoe. Meusi lagée sabu-sabu, sabu-sabu. Nyoe kan sabe-sabe peugah sabu-sabu. Ta-eu hantom. Nyang keujeuet sang lôn tuan pike peureulée that daripada aparat keamanan ini perlu sosialisasi, Pak, kepada masyarakat. Neupeuturi bak kamoe ata nyan. Ni kamoe hana meuturi nyan. Meusi lôn, lôn peugah jeuet lôn. Sabu-sabu nyan bék kapajoh sabu-sabu. Nyang gura icok sabu-sabu ijok keu lôn, lôn bék hana teupeue. Nyang yo arti nyan. Harôh tapeugah-peugah sakét, icok teungku empat na ubat teungku, neujieb nyoe teungku. Cap ijok keu lôn. Pidato tu sampai poh 3 malam baru aku. Teududoe treun inan kai drop droe ku polisi. Puta teuma hana meutateupeue api. Ya, meunan nyoe jeuneh nyang hana tateupeue ka. Ha, dak meutajeuet lagée haba nyan, ta-eu. Nyang paih bak polisi talakée eu sigoe puta, talakée eu tukot idrop tanyoe lom. Ha, bukai lé, meunyoe meunan ureuëng nyang jieb minuman arak, teumasok han geutueng doa. Soe lom han geutueng, han geupeuamphon malam nisfu Sya'ban. Au akilar riba, ureuëng nyang pajoh riba. Nyang ureuëng pajoh riba han geupeuamphon dosa malam nisfu Sya'ban. Teuh riba, adh'afan mudha'afah, harta yang berlipat ganda. Ha, watée tayue bayeue tasyarat, tayue tasyarat lé geutanyoe. Watée tapeu-utang péng keu gob 1 juta, 1 juta, takheun nyoe bayeue 1 juta 200. Nyan bak bayeue 1 juta 200 nyan jeuet keu riba. Geutanyong lé ureuëng, "Teungku, nyang 200 riba peue nyang 1 juta riba, Teungku?" Ha, meunoe cara tajaweueb ju sangat leubeh mudah. Hai, tatagun sie leumo saboh beulangong. Tacok sie bui sikrek, tacok sie bui pluek tatiek lam beulangong. Nyan nyang hareuem pajoh sie bui peue sie leumo? Ha, gara-gara sie bui nyan sikrek, abéh ban saboh beulangong hanjeuet pajoh. Nyan keuh meunan. Bak tapeugah 100 ribée nyang si. Lam 1 juta bayeue 100, nyan gara-gara 100 nyan 1 juta nyang jeuet keu riba. Adak tapeugah 1 juta, bayeue 1 juta ju. Nyan, kalau meunyoe meunan riba. Teumasok tanyoe cok péng bak bank na. Ha, takeubah péng bak bank jih laén ceurita. Péng tanyoe takeubah bak bank. Oh, ipulang lé bank leubeh. Nyan seudeukah jih. Nyang gura kon tanyoe cok péng bak bank. Teutalakée teuh mutang 10 juta. Ikheun lé bank, nyan 10 juta mutang, tapi tabayeue ka 10 juta, atau 11 juta, atau 11 juta, 10 juta 500 ipeuleubeh. Nyan jeuet keu riba. Meunyoe teuta-eu lam Quran ku, Allah neukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba." Hai ureuëng meuiman, bék kapajoh riba. Teuh riba, adh'afan mudha'afah, harta yang melipat ganda. Nyan, kalau 1000 rupiah tapajoh péng riba geupeugah lam kitab, saban lagée tameuzina ngon ureuëng chik jih. Ngon ma teuh tameuzina, nyan dub dosa raya that-that. Lagée meuzina ngon ma teuh, sang-sang ku kon jeuet, sang-sang meunyoe meuzina, gét tameuzina ngon ureuëng laén nan sang, kon gét, kan? Tapi meunyoe tabandeng, ha, tapi 1000 rupiah tapajoh riba lagée tameuzina ngon ureuëng chik jih. Uroe jéh Teungku riba nyan payah tanyoe jak bak riba. Uroe nyoe mubalek riba nyan ijak bak tanyoe, lagée lôn peugah peunoh raseuki. Rata rumoh ijak jak peutabang. Ya, macam dum barang-barang nyang jeuet keu kredit hana tatu'oh cara jeuet keu riba. Maka ureuëng nyang pajoh riba han geupeuamphon dosa malam nisfu Sya'ban. Soe lom han geupeuamphon dosa, au musirran 'ala zina. Han geupeuamphon bak malam nisfu Sya'ban teumasok orang senantiasa meuzina. Man geutanyong lé ureuëng, "Ék na ureuëng geumeuzina hana geupiôh-piôh, Teungku?" Teuka hék kon ka geupiôh. Nah, kan? Ternyata na nyang hana piôh-piôh meuzina. Itanyoe uroe nyoe zina nunggu. Zina nyoe nyang takheun zina bak tanyoe. Itanyoe nyang na deuh ureuëng meuzina meunoe cuntoh. Ban tajak bak saboh rumoh, na rumoh inoe Kuala nunggu, rumoh nyan hana soe duek lé. Ka 3 buleuen hana poi. Rupanya beudôh aneuk miet muda malam-malam bak ijak bak binéh jalan, ikalon teulah rumoh nyan na hu lampu bacut. Ibeudôh meupakat ramé-ramé awaknyan jak geurebek. Watée geurebek rupanya na aneuk muda sidroe, aneuk dara sidroe bandua lam rumoh nyan tanpa seuheulai beunang. Hana beuneueng bak tuboh, berarti meuzina. Nyan zina bak tanyoe kan? Kan nyan zina? Atawa meunoe bahasa, inoe ka meulayi, i Aceh ka na ata nyan. Lam moto teungku. Peudong moto bak binéh jalan, syap, moto meusén-meusén ka ipeumaté, tapi mantong meugok-gok moto. Rupanya udeb dong péng dalam. Beudôh awak WH teungku igeurebek plak, igeurebek bai teumeung ka awaknyan. Lagée keujadian pat uroe jih bak lapangan Merdeka nyan. Na goe viral uroe jih sigoe. Ka nyan nyang na deuh zina bak tanyoe. Tapi na zina model laén nyang hana deuh, nyoe nyang cukôp jai nyoe. Nyan, nyoe nyang cukôp le zina hana deuh bak tanyoe. Toh zina nyang hana deuh bak tanyoe. Sidroe ureuëng geupeukawen aneuk geuh. Watée peukawen, teungku, nyang peurtama syarat bak peukawen na linto, na dara barô. Nyang keudua na wali. Nyang keulhée na saksi. Rupanya bak wali nyan na syarat lom. Wali beubék pasék. Toh pasék, pasék tinggai desya rayeuk, peubuet desya rayeuk pasék. Wali hana geuseumayang, nyoe tinggai seumayang desya rayeuk, pasék. Wali hana geupuasa, ya puasa. Tinggai puasa wali, pasék. Wali hana boh jakeuet, pasék. Wali hana geujak u haji, ka troh masa jak u haji, hana geujak, ka mampu hana geujak, pasék. Wali buka aurat, pasék. Wali hana geujak beuet, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk, pasék. Meusigoe hantom deuh wali geujak beuet. Geupeukawen aneuk geuh, meunyoe meunan pasék, meunyoe pasék wali, han sah nikah. Geupeunikah di aneuk geuh. Watée peunikah, han sah nikah geuh. Watée hana sah nikah, puta geukheun. Zina geuh. Zina. Meutapeuzina di aneuk teuh. Peugét acara ubé raya, sie leumo meudua boh teungku. Peugét acara ubé hebat keudeh teungku. Peugét peulamin. Rupanya tapeuzina aneuk, meuzina di aneuk. Nyan meuploh thon jih meuzina. Meunyoe gohlom cre dua, gohlom maté dua, sabe-sabe meuzina. Nah, nyoe keuh musirran ala zina. Senantiasa dalam berzina. Itanyoe meunyoe meuzina bit lam moto bunoe teungku sigoe meuzina. Takheun lanjut na jiulang meulhèe goe, lhèe goe meuzina. Tapi nyang i rumoh geutanyoe teungku ka meuploh thon meuzina. Paki. Nyoe hati-hati keupada geutanyoe ureuëng nyang ka tuha-tuha, nyang na aneuk teuh, bak tapeunikah aneuk teuh, leubeh-leubeh aneuk inong. Tanyoe jeuet keu wali nikah, meutapeuzina di aneuk, imeuzina sabe-sabe, paki teuma, ya Allah. Ya, nyang keujeuet kot raseuki rumoh tanyoe. Pakon hai tem mudah raseuki rumoh tanyoe. Tamita raseuki uroe-uroe malam, rupanya ureuëng meuzina lam rumoh. Nyan peunyeubab. Alheuh nyan na lom model meunoe nyoe nyang seuréng keujadian bak tanyoe i Aceh teungku. Teumaleuek hana pre-pre. Taleuek lhèe. Na nyang teuguwoe lakoe BO ilhab teulat ipeuduek bu bang guwoe, hana kapeuduek bu lom inoe hat ma keuh. Taleuek ka 10 ribèe, 10 ribèe lom taleuek. Geuseuôt lé peurumoh, "Tamah 10 ribèe teuk, uneuk jak keudè." I peurumoh pih lagèe bak Alfamaret keudè, jeuet lakèe-lakèe tamah lom. Teududoe ka peugah lé amah hana sadar, sikureueng nyan hana sadar. Adak hana sadar nyang taleuek rhot. Keucuali kan na ureuëng mabök, mabök, ureuëng mabök geuteumaleuek rhot taleuek ngku. Ureuëng mabök geuteumaleuek rhot taleuek. Na mabök nyang han rhot. Meusi geusaja mabök geuceurita bunoe, piep sabu-sabu, piep ganja, nyan cit awai kan ka geuthab. Rupanya teungoh mabök meurôh teuk geutaleuek peurumoh, rhot taleuek. Rhot taleuek, pakon? Gobnyan mutaadi nyan. Keucuali mabök gobnyan mabök biasa. I gobnyan hantom geujak u laôt. Ureuëng jak u laôt nyang hana biasa ka mabök, ureuëng mabök laôt kan. Ka lheueh lôn jak lé u laôt ureuëng jih ngku. Lôn jak u laôt lé padub malam inan laôt teuwoe, teutrok bak lantai nyan teuh lôn dong, teuh lôn jak hanjeuet lôn jak lé menyungkat-nyungkat. Lôn jak seumayang lam meuseujid, teungku meuseujid meunan meugoe-goe. Pakon meunoe meuseujid nyoe teuingat lôn. Rupanya mabök laôt. Nyan galak. Nyang meusi mabök lam laôt nyan bak geujak laôt. Oh, geukheun kutaleuek lé, kutaleuek lé. Nyan dak meulhèe ribèe geutaleuek pih jeuet. Tadayang lheueh nyan pakon hai kan taleuek peurumoh-peurumoh pu taleuek ma keu mabök kèe. Nyan lagèe thèe, nyan harôh taleuek keu. Taleuek mabök moto, bak geuék moto. Keunan ureueng mabök moto, ha? Ha, nyan na peue ku. Tapi meunyo mabök karena mutaadi, gara-gara narkoba dan sebagainya, nyan rhot taleuek. Geutôi lé ureueng, "Hai Teungku, hana ideungoe lé jih Teungku kutaleuek." Ijih taleuek hana meusti deungoe, nyang beu ideungoe nyan nikah. Peurumoh ni Banda Aceh, droeneuh inoe rumoh neuteumaleuek, rhot ku. Rhot taleuek. Hana ideungoe peurumoh, rhot. Man Teungku geutuléh, paki Teungku geutuléh, na geubaca. Meunyoe geubaca, rhot cit. Ya, hék di bagian-bagian nyan. Tapi nyang umumnya ureueng meunan, watèe lheueh geutaleuek, taleuek lhèe, plak geutaleuek lhèe. Teududoe geujak peugah bak Teungku Imum, "Uroe nyan Teungku Imum lôn lagèe haba nyan, hana sadar lôn." Nyang habéh gura teuh geukheun bak taleuek laén, teuh geulapor bak Teungku Imum laén. Bang geutôi Teungku Imum nyoe lagèe nyan hana rhot, padahai kon lagèe nyan geukheun. Meutawoe taéh cit lom ngon peurumoh teuh, nyoe sabe-sabe meuzina. Zina sabe-sabe. Ureueng meuzina teuh taeu lam kitab ku, lam kitab Jawaqit Jawahir na geupeugah. Nyang ureueng meuzina singoh di akhirat Teungku, nyoe lakèe meu'ah lôn peugah. Nyoe ka rôh lôn peugah bahasa sang dajeue bahasa nyoe, tapi nyan meunan lam kitab peugah. Ureueng nyang meuzina di akhirat lam padang mahsyar kon geuseumalèe Tuhan. Nyan tanyoe agam nyang meuzina lakèe meu'ah bang. Hanjeuet jak meukeue lam padang mahsyar, payah trép likot. Pakon geupeurayeuk keumaluan lé Allah Taala, geupeuhina tanyoe lam kawan ramé. Aku payah trép meulikot jak. Ya ejek lé gob. Oh ya, bawa kontainer sekarang ya. Nyang ureueng agam. Ma ureueng inong ku, di ureueng inong, nyoe lakèe meu'ah. Iteubiet ie bak keumaluan gobnyan, khieng that-that, khieng that-that ie nyan. Hanya meuteubiet asèe saboh lam nuraka ku. Iteubiet asèe nyan, asèe lam babah asèe apui nunggu, meusuwa di bak punggong nyan. Meujilet-let ilèe asèe nyan, igat nyang geuplueng saboh nyan, ku khieng luar biasa. Nyan lam nuraka ku, ureueng lam nuraka han ék icôm bèe. Padahai nuraka ka cukôp khieng ku. Tapi khieng ureueng meuzina leubeh lom hanco bèe nunggu sampoe ureueng lam nuraka ideuet-deuet nyan. Ikheun lé ureueng lam nuraka, "Kak, bèk keunoe, Kak, geutak khieng." Geuplueng sagoe jih, "Cupo, geutak khieng droeneuh, buet nyan ata sabe." Ah, apa tu keu aneuk-aneuk tikoh cak ceuneuk lahé kuat meusi kan? Ah, meunan that langganan droeneuh, tak khieng lagoe bèe. Geuplueng keudeh saja ureueng Jawa, oh, awak Jawa pih ka, oh, coreng ni droeneuh sek bau tenan lagi, tak patai ni kueh. Oh, awak Jawa, icôm bèe. Zina. Nyang keujeuet geupeugah huköm lam kitab, geupeugah lam Quran, huköm nikah. Nah, fankihu, geuyue meunikah bak geutanyoe. Sampoe geuyue meunikah, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Jeuet meunikah bak kamoe agam peuet. Peuet boh jeuet meunikah. Keupeue geupeugah sampoe peuet boh meunikah? Bèk sampoe teujadi zina. Walaupun bak geutanyoe inoe Kuala hana soe peubuet. Tapi na Teungku, igob ini kalon di Arab peuet boh peurumoh. Awak Arab Teungku. Nyang awak Arab nyan lôn kalon watèe mugreb nyan di Jeddah, daerah Jeddah na masjid bak binéh ie saboh. Ipeugah Masjid Apong. Ilôn lôn pike Masjid Apong ateueh ie nyan kon. Masjid lagèe masjid tanyoe nyoe kan. Ha, yub kan krueng nyoe kan. Ijih bak binéh laôt jih peugah masjid meunan, ipeugah tamèh jih, ipeugah Masjid Apong. Rupanya lheueh lôn seumayang, lôn kalon teuk bak binéh pasi nyan, ureueng geuduek-duek watèe lheueh mugreb, igob lampu dum peungeuh dum, ileueng tika inan, ileueng tika ureueng Arab nyang geuduek dalam tika nyan. Nan na ureueng inong meulhèe droe teuk pakai-pakai cadar ureueng inong nyan. Ilôn lôn pike aneuk geuh. Ha, lôn kalon lôn pike aneuk geuh, rupanya kon peurumoh geuh. Na nyang iba aneuk lom, na aneuk-aneuk inan, na ureueng inong meulhèe droe, na aneuk ubit-ubit. Ahli nyan lheueh nyan duek-duek peugah haba pajoh makanan, gulong tika-tika, beudôh ék moto beurangkat. Ha, sampai lôn tanyong-tanyong ilôn nyan peue aneuk ikon Teungku, nyan peurumoh iba lhèe boh. Lhèe boh peurumoh jeuet peusaboh sapat, peusaboh tika ju. Hana karu-karu gob ideh nyang bayar. Itanyoe geuh nyan dak ba peurumoh teuh lhèe boh saboh tika. Igulong tanyoe lam tika ipeulelang ie. Ipeugah Telaga Tujoh ideh neubeudôh ideh. Kamoe bak woe balèe ba. Ha, ni kalon. Igob ya Arab kan. Maka geupeugah teuk, "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Jeuet meukawen peuet boh. Nyang keujeuet ureueng inong peuet macam geupeugah Tuhan. Droeneuh ureueng inong peuet macam leubeh han. Nan teupeue ureueng inong peuet macam peugah Tuhan. Ci neukalon ureueng inong. Nyang peurtama na ureueng inong panyang. Nyang keudua paneuk. Nyang keulhèe pijut. Nyang keupeuet teumbon. Maka keupeue brat peuet macam? Supaya kamoe agam ban meukalon hawa meuyang panyang nyan. Kana i rumoh. Lagée tiang bendera ureuëng. Ban taeu hawa teuh nyang paneuk nyan, i rumoh pih siat gadôh ka lam ija krong. Ban taeu hawa teuh nyang pijuet nyang langsing nyan, oh kana i rumoh. Ha, nyan ata kilometer 3. Ban taeu nyang teumbon, hawa ku nyang teumbon nyan ata kilometer 5. Teuh taba ngon Honda payah tiek empang seumén saboh, maham jungkat. Kana peuet macam, geupeugét kulét di Tuhan, kulét pih peuet macam. Ureuëng inong ka peuet macam kulét. Na ureuëng inong geupeugét Tuhan putéh that-that, putéh jukôp brat ju putéh, teuta-eu sang urat-urat geuijo deuh, putéh. Ha, teuh nyang keudua geupeugét Tuhan hana putéh that, putéh bacut, seudang, tapi gleh. Teuta-eu gleh meunan. Nyang keulhée geupeugét itam lé Tuhan. Na ureuëng inong itam manis, itam meunan, tapi ék taeu ngku. Ha, na nyang keupeuet geupeugét Tuhan itam kléng lagée awak Rohingya. Nyang keujeuet watée awak hanyot awak Rohingya keunoe, uroe jéh ka lheueh hanyot sigoe, dudoe ka hanyot lom baroesa maju-maju. Teuh dudoe taeu teuh bak komentar ureuëng bak HP, kacok ka peuleueh u laôt keudeh. Ha, keunoe u Aceh sabe pulan ini itu, malu that ureuëng nyang meuumah tu. Pulan ini itu keunoe ka bak pakon ureuëng hai tueng awak Rohingya. Sebab hi lagée bah moto. Ci meunyoe hanyot awak Turki keunoe, awak Palestina trok keunoe, nyang meurupa-rupa awak droe, nyan awak Islam hai ka bantu, ha? Hana mangat, bèk, ka awak u laôt, ilong bak rumoh lôn pih jeuet, lagak-lagak keu meuhan tatueng. Awak Rohingya, teuh-teuh lagée katron Thailand, hi soe nyang ka lah Islam. Ya, neukalon. Maka ureuëng inong nyang geupeugét Tuhan. Maka tanyoe pih sangkira ban peuet boh nyan na i rumoh tanyoe, sang, lôn peugah lôn kan. Walaupun lagée haba nyan nyang beugleh that han, tapi mengurangi. Mengurangi nunggu. I tanyoe ka jiôh bacut ngon nuraka. Meunyoe ban peuet boh na, meusti tanyoe ka lheueh tameukawen peuet macam nyan. Nyang pijuet, nyang teumbon, nyang paneuk panyang, lheueh nyan kulét lagée haba nyan nyang putéh that-that, na nyang putéh seudang, nyang itam nyan, lheueh nyan nyang itam that. Ka lheueh na ban peuet boh nyan, nyan sang hana galak dilée ngku. Mantong eu saboh inong kôb lagak putéh that-that, tinggai di nyang rumoh ipa, oh, ma kôb brat putéh, ureuëng pantai lebu. Mantong eu putéh biasa hawa ku sang sinong nyan, tinggai teuh ka lheueh na ipa ata awak Idi. Nyang keudua, mantong eu nyang itam, itam manis, oh, ka lheueh na nyan. Ha, awak Sungai Paoh. Teuta eu lam itam kléng nyan, oh, ma hawa ku lam itam kléng nyan, pak atai kuala pih hana kutoh ba. Ya kan? Mengurangi. Hana that galak dilée nyang ban peuet boh kana. Nyan, neukalon, maka geupeugah teuk jeuet meukawen peuet. Meusti tatanyong bak ureuëng inong, pakon ureuëng agam hana neubi meukawen dua, meukawen lhée. Geuseuôt lé ureuëng inong, pasti jawaban ureuëng inong, "Han ék," teungku, pakon han ék? Hana adil. Ah, ka hana adil kan? Nyo kan? Nyang kon nyan, nyan jawaban keu peusak ho. Meusti tapeugah, "Hana adil teungku." Tajaweueb, "Meusti adil jeuet." Han cit. Geupike lé ureuëng inong ladôm adil ureuëng inong meunoe, nya, ladôm nyan salah cara teumike. Tanyoe ngon akai kon ngon agama tateumike. Idroeneuh neuteumike adil kiban mi, meusti meunoe nyoe, ci neueu beuh, nyoe meusti adil bak droeneuh. Meusti kan nyoe lakoe contoh lakoe droeneuh meukawen dua. Nyoe ureuëng inong meunyoe tapeugah nyoe, inoe cit ka geujak woe ju kan. Meusti lakoe droeneuh meukawen dua, geubloe teuk méuh, geubloe méuh keu peurumoh phon dua mayam, keu peurumoh keudua dua mayam, dua mayam, dua mayam. Nyan nyoe adil? Nyoe kan? Nyoe lagée adil kan? Meusti geujok péng keunoe 1 juta, keunoe 1 juta, adil kan? Geupuwoe saka keunoe 1 kilo, keunoe 1 kilo, adil kan? Ha, kan? Meusti geupuwoe keunoe 1 leumo, keunoe 1 leumo, adil kan? Meusti geupuwoe eungkôt keunoe 0,5 kilo, keunoe 0,5 kilo. Nyoe adil? Kon. Pane nyoe meunan adil? Ijih adil nyan meunurot keubutuhan. Meusti beuadil lagée nyan teungku, tanyoe na aneuk teuh lhée. Saboh sikula SD, saboh SMP, saboh SMA. Eunteuk tajok péng beungoh na adil? Teuk tajok péng jajan na adil? Meusti tapeuadil, teungku, teuk tajok péng siap, tayue baréh ta aneuk, takheun bak aneuk, "Cidong mandum nyak." Beudôh yah geudong geukheun, "Nyoe aneuk ayah kah nyoe." Hana lé ureuëng paleng adil, lheueh Nabi Muhammad ayah kah aju aneuk. Ya, péng jajan cok beuh. Ya, adil ayah kah, cok. SD 5.000, SMP 5.000, SMA 5.000. Ka eu ayah kah, cukup adil nyan. Nyan adil. Nyang SD 5.000 bak jaroe icôm, "Makasih, Pak." SMP krot muka, SMA icok taloe patu, icut bak takue ayah igantueng. 5.000, neujak droe deuh mak sikula bah tinggai kée keu ngon mak rumoh sikula nyoe. Nyan pane nyoe adil menurut kebutuhan. SMP, SD 5, SMP 10, meunyo SMA tajok 20, nyan adil. Meusi geupeugah lé ureuëng keunoe 1 kilo, keunoe 1 kilo, neupuwoe eungkot keunoe siteungoh kilo, keunoe siteungoh kilo. Buka sidroe ureuëng agam geumeukawen inong tuha kok ramé ka aneuëk, na aneuëk meulimong. Geumeukawen di nyang barô saboh teuk, nyang gadis. Meusi beuadil, teugeujok teupéng keunoe 100.000. Nyang phon geumeukawen nyoe, nyang geumeukawen keudua nyoe, jih gadis, geujok péng 100.000. Jadi 100.000 ka beureh. Tapi ban geupuwoe rumoh 100.000, igak nyan nam geuh rumoh. Aneuëk geulimong, droe geusidroe, geupuwoe teuk 100.000, hana adil. Hana trok meutika uroe geupajoh 100.000 nyang phon, ye na peue ipok, na peue ipajoh sireutoh, sidroe, siuroe. Geupuwoe teuk eungkot, meunyoe siteungoh kilo, inong keudua tapuwoe siteungoh kilo, siteungoh kilo jih 2 uroe jih ipajoh. Inong phon teungku nam ipajoh siteungoh kilo, beungoh tapuwoe seupôt hana jipuwoe pajoh lé. Menurut kebutuhan. Inong phon inong tuha, nyang keudua inong muda. Inong muda teuh tawoe tapuwoe coklat, tajok keu jih coklat, pakon jih gadis. Inong tuha bék tapuwoe coklat, cirét ih. Ijih ranup ipajoh. Nya kan? Ci teumiké that. Adak tajak peumeu'en lagée nyan. Inong keudua i Medan tinggai, bak mall taba, tapeuék bak mall, tapeuék keunoe wét keudeh ék lift. Ijih cideh tinggai keudeh tapeumeu'en. Inong di Kuala, bak lift keudeh umak bak mall taba, ulam sa sisat geuh. Ban troh keudeh troh bak lift, ban geu-eu reunyeun, ék keudroe, ha, ék ku ilong, ha, ék ku, ha, ék ku. Ban geu-eu reunyeun, tsunami ka ék reunyeun watée. Ijih kan keunan inong tuha keupeue keudeh bak mall taba, bak bu paya peusi tu raja. Taba bak Samadiyah. Menurut kebutuhan. Hai kon hanjeuet tapeumeu'en lagée abang nyan, tapeumeu'en sigoe-goe lagée abang nyan. Ingat nyang meugeuék moto pih mumang geuh. Ha, keujeuet menurut kebutuhan. Itu keadilan. Meunyoe meunan adil, meusti sidroe ureuëng inong, ureuëng agam geumeukawen dua boh. Geupuwoe bak inong keudua nyoe inong muda 100.000. Keu inong tuha geupuwoe 300. Nyan baru adil. Nyoe mi? Droeneuh pih malam nyoe baru sadar nyoe. Barokon geupike meudeh adil. Puwoe keudeh sakai teungoh kilo keunoe, sakai teungoh kilo. Meutabloe bajée keudeh, tabloe bajée keunoe, galom teuntée saban mi eu. Inong nyang keudua jih gadis ubeut tamat SMA, jih bajée 2 meter ka seb jih. Droeneuh badan ubé leumari 2 meter han seb. Lheueh na bajée ka hana rok. Ha, maka nyang inong keudua, nyang keudua nyan 2 meter jai droeneuh peuet payah neubloe. Ha, menurut badan, menurut nyan. Ha, itulah keadilan. Jadi salah sabe-sabe deungon cara bak tabi keadilan. Jadi ureuëng inong nyang alasan, "Peue meukawen ureuëng agam hana adil, hana adil," sabe-sabe hana adil tanyoe. Pantai tata nyang adil, meuadil pih hana geudoa. Ha, nyang meunan adil. Bukai lé. Inong di glé tatawoe, siap tawoe inong di glé, tapuwoe bieng-bieng, bieng tapuwoe keudeh u glé. Ha, puwoe udeueng, puwoe kreueng geulungku i glé tinggai. Ha, ima inong-inong i Kuala, boh drin tapeutrön i glé. Ha, meunan, ya kan? Tapeutrön boh glé, boh drin. Ima inong-inong i Kuala tapuwoe kreueng geulungku, cit ngon geulungku ipoh tu tiep uroe nyan. Ha, buka. Meunyoe meunan ureuëng nyang meuzina hana pre-pre, han geutueng, han geupeuamphon desya malam nisfu Salam, ureuëng han geupeuamphon desya. Nyoe ceurita Nabi mantong bak binéh bukét bunoe, mantong geuklik nyoe geuceurita lé Nabi bahwa datang Jibril bunoe. Au aqal walidain, termasuk durhaka terhadap dua ibu bapa. Ureuëng durhaka ngon ma ngon yah teungku nyoe ceuneuk. Itanyoe uroe nyoe lakée meuáh, meuma ureuëng chik teuh hana turi kadang. Padum droe ureuëng chik tanyoe. Itanyoe tapike ureuëng chik tanyoe mak tanyoe sidroe ngon ayah sagai. Kon teungku, ureuëng chik tanyoe nam. Ada enam orang orang tua kita. Nyoe nyang beutôi. Nyang peurtama nyang peulahé geutanyoe nunggu, mak teuh. Nyang keudua ureuëng chik geutanyoe ayah teuh nyang mita raseuki keu geutanyoe nyang seucara adat gara-gara gobnyan na geutanyoe. Nyang keulhée ureuëng nyang bri aneuëk keu geutanyoe, nyan ureuëng chik teuh. Soe? Mak tuan teuh. Nyang ureuëng chik teuh. Di mak tuan nyan pih teungku, watée geupeulahé peurumoh geutanyoe jameun, meusi droeneuh ureuëng inong watée geupeulahé kamoe agam jameun saban lagée geupeulahé droeneuh. 9 buleuen lam kandungan. Na nyang kureueng bacut kadang. Kadang-kadang cit na nyang leubeh. Malah watée geupeulahé kadang-kadang na nyang payah operasi. I peurumoh geutanyoe nyan watée geupeulahé lé mak tuan tanyoe jameun operasi geuplah pruet kadang. Alheuh nyan geupeurayeuk, geujok bak beuet, geujok bak sikula, alheuh nyan geurawat, sakét, geupeuubat sampoe trok ka rayeuk geujak jok bak sikula. Watée jok bak sikula, tamat kuliah, ka keureuja bak kantô camat, keureuja bak kantô bupati, beudôh kamoe agam jak lakée. Watée talakée tatanyong padum jeulamé, geuseuôt lé mak tuan geutanyoe, "Neuba jeulamé meulimong mayam mantong." Meusi tapeugah, ijih bak kantô camat ikeureuja, 5 mayam tajok. Nyoe lakée meu'ah, cuntoh. Bék ilhab droeneuh nyang keureuja bak kantô camat teuh. Ban tajok méuh 5 mayam, meusi simayam méuh 3 juta. 5 mayam, 5 kali 3, 15 juta. 15 juta tajok péng keu gobnyan, siap tajok 15 juta geucok aneuëk geujok keu geutanyoe nyang ka meuploh thon geuuseuha. Sangkira geukheun lé mak tuan watée nyan meunoe geukheun, meusi nyoe kamoe teungku meujak lakée. Mi, aneuëk droeneuh padum jeulamé? Geuseuôt lé mak tuan, "Hai teungku, aneuëk lôn hana payah neuba jeulamé, teungku, cit lôn neuk jok keu droeneuh teungku." Hop, seunang até nyoe sang kapri nyoe. Rupanya geukheun lé mak tuan, "Hana payah teungku ba jeulamé, teungku bayeue mantong ongkoh useuha. Ongkoh lôn useuha jih teungku. Ci teungku mat kalkulator, teungku tuléh mantong, nyoe mantong teungku bayeue." Siap, mantong mat kalkulator. Geukheun lé mak tuan, "Nyang peurtama teungku, ya, teungku bayeue pampers." Nyang peurumoh droeneuh jameun teungku lhée siuroe simalam nyang trok lhée goe teungku itoh iék, tumboh iék, that cai iék teungku. Pampers, abéh pampers 15 boh guni mandum. Pampers 2500 saboh. Saboh-saboh guni 1000, Arab 100 boh leubeh teungku. Kali 15. Teungku kali ju 15 boh guni, ya, pampers. Nyang keudua teungku susu. Ya, lôn bi dik teungku aléh 3 minggu na ipiep, aléh nyan ka susu Dancow laju teungku. Nyang susu Dancow nyang rayeuk-rayeuk nyan 3 uroe saboh teungku. Yum Dancow watée nyan 18 ribée teungku. Na habéh nyan 50 boh kotak teungku kali siat. Aléh nyan teungku, aléh nyan lôn jok bak SD, nyan beungoh 5 ribée teungku. Tiep-tiep uroe 5 ribée, 5 ribée nyan jajan ni teungku. 5 ribée, man 6 thon inan teungku, teungku kali nyan mantong. Aléh nyan bak SMP teungku, nyan SMA nyoe ka iék 20 nyang geuyue bayeue nyan. Aléh nyan teungku, nyan ôk jih jameun keuriteng lagée Indomie maté kompor. Lapan goe lôn ba bak salon. Barô teupat lagée nyan. Kulét jih teungku meutuwah itam lagée lé speaker. Abéh skincare teungku sang na 50 boh kotak. Saboh-saboh kotak nyan 10 boh teungku. 80 ribée saboh yum skincare. Teungku tuléh nyan mandum. Ka, ci teungku peutrang keunira, keunira nyan, kalau laén, mandum peutrang keunira mandum mata sya Arab meureumpok 2 miliar. Geukheun lé mak tuan, teungku bayeue nyan mantong na pih haba jeulamé. 2 miliar yue manök keuh. Ongkoh useuha, nyang rot takheun neupasoe lam kulkas, neuboh éh, neutiek u laôt. Bak tuan that neuti. Kadang nang keu ongkot lom. Hana soe tueng. Tapi ci neukalon teuk, 5 mayam, 10 mayam, 7 mayam, tajok jeulamé geujok aneuëk geubulat keu geutanyoe. Ho nyang taneuk ba, taba, peue nyang taneuk peugét, peugét. Pajan nyang taneuk puwoe, tapuwoe. Nyan, meunyoe meunan mak tuan nyan adalah ureuëng syik teuh. Nyang keujeuet durhaka ngon mak tuan, durhaka lagée ngon mak droe teuh. Walaupun hana sadum that ngon mak droe teuh, tapi nyan ureuëng syik teuh. Teuh tanda bahwa nyan ureuëng syik teuh, meunan tai lheueh tameunikah ka lheueh taéh ngon aneuëk geuh, nyan mak tuan teungku sampoe han gadôh lé ie seumayang tanyoe ngon mak tuan, ya kan? Gadôh ie seumayang ngon mak tuan. Ha? I kamoe agam lheueh tui seumayang na mak tuan di sampéng. Keubeutulan lheueh geutui seumayang nyan beusireuek pam meurubah. Tamat mak tuan tapeubeudôh, ék bateue ie seumayang. Ha? Meusi teukeudi teungku tameucre ngon aneuk geuh, ngon aneuk geuh ka tacre. Tanyoe ka hana hubungan lé ngon nyan, nyang ngon mak tuan jeuet meukawen? Han. Meusi mak tuan ka meuninggai lakoe geuh, gobnyan ka meuninggai lakoe ka janda. Mak tuan tanyoe janda. Itanyoe pih meuninggai peurumoh teuh, ka duda. Tanyoe duda gobnyan janda. Jeuet meukawen? Peue jeuet kheun bak mak tuan, "Ho neumak, droeneuh hana lakoe, lôn hana lé peurumoh, nyoe 2024, peue tagabong partai keudeh dua?" Hanjeuet. Teutap hanjeuet meukawen. Sampai pajan hanjeuet meukawen? Sampai kiamat donya. Sampai kiamat jih hanjeuet meukawen. Pakon mak teuh. Meusi lôn peugah sampai maté, kadang-kadang na ureueng hana maté-maté. Tapi sampai kiamat, han sah tameukawen ngon mak tuan. Pakon? Walaupun ka tacre aneuk-aneuk, karena nyan mak teuh. Nyang keujeuet beugöt ngon mak tuan. Langka na ureueng göt ngon mak tuan. Oh, watèe teungoh göt-göt ngon aneuk geuh nyoe, tapi pih duda peue takheun keu mak tuan. Nyi geulugong nyan, nyi lutong nyan, lutong keu mak tuan. Ini ni pelet nyan dum ho roh jih. Nani pelet keu mak tuan. Alèh nyan teuh lom ureueng chik teuh yah tuan, nyang keujeuet peugah keu yah tuan, aneuk keuh chik, geujok keu nyoe. Tapi na ureueng teungku kan, teuh geuwoe yah tuan, muak geuwoe yah tuan, nyang meulintèe goe rak dapu kudeh gadôh julang bangka jih ju. Sira ikheun, sira itreun ikheun ju ka iwoe lom mawah nyan. Mawah ikheun yah tuan. Di yah tuan pih na nyang teuwoe meulintèe gobnyan cru rak jeunila geuteubiet. Geukheun lé yah tuan, asai lutong lempap nyan asai ka meumpeuen ka trok iwoe. Keu meulintèe lutong geukheun. Ha, meunan. Sibak empeuen saja lutong nyan. Ha, neukalon nyang keu meulintèe ka aneuk. Kan nyang abéh gura kan keu nyang geukheun keu meulintèe geujih keu aneuk geulah kan. Nyoe ka bak keu yah tuan, yah nyan. Ha, kheun keu yah tuan ingkong nyan. Teungoh ijak ngon meuhingkong batèe meunan. Nah, hanjeuet meunan, beufair ngon yah tuan. Ha, bila peureulèe tawoe sab teugom bak jaroe bapak, "Pak, assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam," kheun yah tuan. "Ya, sehat ni, Pak?" "Alhamdulillah." "Tarukok, Pak, tibak, ka na pat lagèe." Ayah tu tam tu blek geubim kan. Cukai teugok, "Teufak rukok tibak." "Oh, gèt, Pak." "Oh, ma nyang pat dua nyan limong bak tu, ka bloe laén leh." Siap. Jok ju péng gèt. "Nampak, Pak, kan keu gata gitu." "Alhamdulillah." Nyoe, Pak. Ya, ngon ayah tuan. Beubereh bacut. Bukai lé. Ho ka trok cerita. Durhaka terhadap dua ibu bapa. Ureueng nyang durhaka terhadap dua ibu bapa nyoe, ka lheueh tadeungoe cerita-cerita kôb jai. Di Aceh pernah viral dengan cerita Amat Ramanyam. Ya kan? Nyang jeuet keu batèe. Alèh nyan pat lom di peue? Di Padang jameun. Ha, kan? Ka lheueh na cit cerita-cerita anak durhaka dan sebagainya, ureueng nyang durhaka kepada. Rupanya di masa Nabi teungku sidroe aneuk muda bernama Alakamah. Aneuk muda Alakamah nyan ureueng ganteng, tampan, ku saleh aneuk Alakamah. Rupanya teungku, bak saboh uroe Alakamah ikalon sidroe aneuk dara kôb lagak tari aneuk dara nyan. Ikheun bak mak, "Mak, nyang pat neuk, lôn neuk meukawen, Mak." "Uma, alhamdulillah that aneuk kamoe ka neuk meukawen. Paih that-that aneuk. Ngon soe neuk kamoe kawen?" "Itu nyoe teuk ngon sinong nyan, Mak." Pat sinong jih. Geukalon teuk. Siap geukalon lé ureueng tuha, ban geukalon lé mak. Geukheun lé mak, "Aneuk, meunyoe ngon sinong nyan bèk aneuk." "Pakon, Mak?" "Hana galak aku keu sinong nyan. Akhlak, adab sinong nyan hana gèt." Ya, "Hai mak, ilôn galak aku keu sinong nyan." Geuseuôt lé mak, "Siribèe jeuet kameukawen laén aneuk, siribèe laén jeuet kamita, tapi nyang bèk ngon sinong nyan." Iseuôt lé aneuk lé Alakamah, "Ilôn siribèe jeuet neubi laén, han kutueng meunyoe kon ngon sinong nyan." Nyan, rupanya han itueng ata ureueng chik bi. Geukheun lé mak, "Bèk aneuk," han ipatéh Alakamah, teutap imeukawen ngon sinong nyan. Nyan, nyang keujeuet hai mé meutuwah, ci neukalon teuk, maka bahasa jameun meunyoe takalon bak muka teududoe hana treb keucewa. Tapi meunyoe takalon bak até meusampoe 'oh akhé bahagi, nan deungoe. Meusi takalon bak muka teududoe keucewa, tapi meunyoe kalon bak até meusampoe 'oh akhé bahagia. Ci neukalon teuk ureueng nyang kalon bak muka, kon hanjeuet kalon bak muka, bèk salah. Tapi meunyoe seumata-mata kalon bak muka, hana kalon bak até. Jadi ureueng tuha jameun kon muka geukalon, tapi akhlak adab geukalon. Nyang keujeuet neukalon teuk ureueng uroe nyoe hana treb beurtahan dalam pernikahan, pakon kalon bak muka. Artis puta kureueng artis nyoe. Puta kureueng artis nyan, kulét jih putéh gleh, alèh nyan dumpeue lagak. Artis nyan ngon peugleh higoe mantong, nyan peugleh higoe 100 juta beh péng, peugleh higoe. Itanyoe peugleh neuheun 3 hektar hana dit na beh péng. Tapi ci neukalon artis nyan teududoe Teungku, padahai teuta ya inong tari ya agam ganteng kaya teududoe pisah. Pakon? Mungken kalon bak muka, hana kalon bak akhlak dan adab. Dub na le keucewa neukalon artis. Ayu Ting Ting nyoe barô ineuk meukawen lom. That treb hana janda. Eh? Hana soe lakée-lakée baroekon. Itanyoe i Kuala Teungku. Oh man. Nujoh gohlom lewat kana ureuëng kirém WA malam. Prueng lakoe nyoe gohlom lheueh seuleusai ngon lakoe nyoe laén kana ureuëng lakée. Ta-eu ureuëng hi gah neumoe saoh, tapi meurupa-rupa ureuëng lakée. Ayu Ting Ting cukôp treb kan Teungku. Jak sitat lakoe ban saboh nyan sampai tanyong bak gob, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Nyan itu alamat palsu ibi. Ayu Ting Ting lagak tapi pisah ngon lakoe hana treb. Cici Paramida Teungku lheueh 6 buleuen imeukawen pisah Teungku sampai uroe nyoe hana imeukawen lé, jiji hana deuh bak TV. Apa kurangnya mereka? Nia Daniati kôb lagak ureuëng lakoe jih pengacara Farhat Abbas. Pernah ikheun lagu lé Nia Daniati jameun, "Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku." Ha, pike lé Farhat Abbas dudoe jak pulang. Cok. Ijok bak ma nyan. Ka pisah awaknyan dua. Kôb jai artis-artis. Puta kureueng awaknyan. Mandum neukalon. Alheuh nyan teududoe nyang nyoe bèk lôn peugah ata awai, meunyoe tapeugah nyan cukôp jai ceurita-ceurita awai. Nyang ata-ata dudoe neukalon. Uroe jih kan Tamara Bleszynski nyang meukawen ngon awak Aceh, na teuingat? Teuku Rafli, baroesa aneuk-aneuk geuyue ék caleg inoe Aceh. Tamara Bleszynski nyan awak keuturonan Belanda lé yah. Ha, lagak keudeh, ureuëng Aceh lakoe Teuku Rafli, lé pane ureuëng Sigli beuh. Ha, uroe jih ka that ka Ramadan lagèe nyoe ka ta-eu ubé-ubé raya pamflet ka teungoh jieb jus pohon pinang Teuku Rafli. Minumlah jus pohon pinang ka ngon Tamara Bleszynski. Teududoe ibeudôh Tamara jak cre lakoe Teuku Rafli. Ka keu Teuku Rafli ka payah jieb jus pohon pinang nyan keudeh dua lang cut. Peurumoh cre lakoe na lam agama, icaleuek neukalon. Kok tan maju ka artis-artis cre lakoe tu. Nyan neukalon. Alheuh nyan ci neueu lom, uroe nyan soe, nyang peue ikheun nyan. Alah. Na geuh nyang ipoh lakoe keunan uroe nyan. Lesti. Lesti Kejora. Ini gara-gara lagu Bang, Banting Dedek Bang. Icok buam itu empom. Harap meucre dua. Alah dudoe göt lom ni. Nyoe teungoh sibok kan, nyoe bak kantô KUA, neuria Ricis. Ureuëng Aceh jih, nyang pi ka teungoh gabuk ria Ricis. Ha, neukalon puta kureueng, neumeucre teududoe. Nyang teurakhir lom uroe nyan, soe ka Inara Rusli kan. Pakèk nyan lom, pakèk cadar Inara Rusli. Ngon kasus ngon si Baygon. Ha? Peue? Oh, Virgon, nah, karab salah nan gob. Nyan ka meucre cit puta kureueng teuma neukalon. Watèe syab meucre jih ureuëng agam laén meurupa-rupa keudeh. Na nyang kheun lom dub nan peurumoh tari ka tem meucre. Ka mita laén kok bangai kah? Ikheun kok bangai. Ijih meu-eu hai lé. Rupanya meucre neukalon. Tapi ci neukalon nèk geutanyoe jameun, mayok geutanyoe jameun, macik geutanyoe jameun, hana cre-cre padahai meugeukalon tan muka geupeukawen lé ma lé yah. Ureuëng jameun cara peukawen meunoe. Ureuëng rumoh blah runoe geujak rumoh blah radeh, sabe-sabe inong geuh. Geujak kak ni bak kak mah. Mah! Mah eu! Assalamualaikum! Na, kak ni, kak mah di teungoh geuseumurah bak mon. Waalaikumsalam. Ha. Long, pat keuh, mah? Pat teungoh geuseumurah. Bèk ilèe beuh. Puta kak mah. Na pliak bacut ni. Na, tapi hana gèt maté ni. Kok khie pliak, hana uroe ni, kok payah ni, hana maté, rab maté kèe-kèe bak ku maté jih. Manjeuet. Hom cit kabi ju bèk keuneuk tagun kok reugak ata geupuwoe bunoe. Na, ka keu jok-jok pliek. Oh, ma, bèk matam bacut ni. Aku duek-duek peugah di haba teungoh pajoh-pajoh pliek. Alah, hom ni kupuwoe ju. Geutanyong teuh bak Kak Mah. Kak Mah, si nyak droeneuh lam agam pat, Kak Mah? Hai si nyak lôn lam agam ka iblang blah deh, ideh bak dayah. Eh, glah padum ka? Oh, meulika, oh, han kuteupeu meuglah pi ini, oh, sang ka glah lapan ni. Eh, bèk lé aneuk kah lam inong si soe nan, Ina Bon. Ina Bon ka ho. Ina bolong bladeh blang. Saboh blang bladeh, saboh bladeh blang. Hai bladeh blang nyan na dayah si Uni Sam keudeh bak Abu Keutapang ya ju. Dudoe bak duek-duek nyang peugah, "Ai, tapeukawen awak nyan keudeh dua jeuet." Hai jeuet, jeuet. Hai meusi nyoe kupeugah, hai tapeugah dua ada ju ilée, keu bèk malée lôn kan. Jeulamé padum. Ho, milong han kutu'oh. Hai, lôn hana péng, goda meudeh jeuet tapeukawen awak nyan dua. Dua mayam maju jeuet. Kuseuôt lé Kak Mah, "Bèk lah dua mayam, Kak Ni, tamah lah siteungoh mayam tu." Dua mayam siteungoh, jeuet cit. Jameun, hana pike keu jeulamé. Pajan teuma, nyoe pajan nyoe sigohlom puasa nyoe ju sira iwoe awak nyan ka pré beuet. Ai tajé ju keudeh talanjut ju jeuet, jeuet. Ha, dudoe. Ka keuh beudôh ka keuh jak tueng aneuk sama-sama. Saboh jak blang bladeh, saboh bladeh blang. Geupuwoe ju aneuk, geupeugah bak aneuk, "Kah keuneuk peunikah." Itanyong lé aneuk, "Teupo mak ngon soe mak?" "Teunang mantong kah. Pokok jih bak lôn ka paih ka bèrèh." Nyan aneuk, hana eu ka keuh aneuk jameun. Trok itong ju deungoe. Aneuk lawét nyoe bajèe tabloe ban ta ieu keudroe insya Allah. Lagi-lagi nyoe bajèe neusok keudroe ni, yue sok bak tanyoe. Meusti bajèe ni inong nyang kurang, nyoe yue sok bak mak neusok keudroe, ka jeuet nyoe bak yah, neusok lé droeneuh. Yah nyoe keuneuk sok mak. Meunyoe roh tanyoe agam tasok bajèe jih nyan, bajèe tinong nyan, tajak keunan, jangankan manusia, buoi plueng. Hai meunyoe ureueng inong geusok bajèe agam, hana aneh kan? Mam nyoe kamoe agam nyoe keunong daster puhi jih neupike. Ya kan? Ha, ka lagèe hi binatang terbang jih, lagèe kalong. Ha, keu dudoe peunikah ju, watèe peunikah jameun nyang ka lagèe nyan ko. Peunikah jameun, pane na gabu-gabu that peunikah jameun. Aneuk dara jameun nyoe watèe peunikah na toh neu-eu jameun. Nyang keunoe neu-eu. Ija paték, ha, ija paték panyang, ha, meunoe. Tutôp muka. Teuh duek keuneuk peunikah, duek sajan i sampéng rumoh, i peurumoh Teungku Imum, i peurumoh Teungku Imum pih lagèe nyan ija paték panyang. Peurumoh Pak Geuchik pih lagèe nyan, mandum lagèe nyan, hana tutôh-toh dara barô. I linto jameun ban troh keunan siap peunikah, i meulasah, i meuseujid. Teuh duek lam kawan ni, i sampéng Pak Geuchik, linto gu, siap, lagèe awak Rohingya bai teungoh i laôt ngon. Unoe meutikui. Hai jeuet teuh Geuchik ngu. Nyan ban kon ya keu Geuchik seugan. Seugan. Nyan ban linto jameun siap meutikui. Beudôh ju yah peunikah, lôn peunikah gata nyak Musa deungon aneuk lôn si Indon, jeulamé jih dua mayam siteungoh tunai. Lôn tuan teurimong aneuk teungku si Indon keu lôn deungon jeulamé dua mayam siteungoh tunai. Tanyong sah, sah, sah. Baca doa. Habéh baca doa mandum, ka keuh cok ju linto, ka bèrèh. Nah, barô peuék di peulamin. Uroe nyan meunikah, uroe nyan peuék di peulamin. Nah, ni. Di tanyoe uroe nyoe. Sibuleuen teuk keuneuk ék di peulamin, awai pre-wedding lé. Pre-wedding nyan, pre-wedding nyan gohlom meunikah nyan. Keunan bak buoe nyan keunan. Ba keudeh lam bangka jih lam keudeh siap meunoe. Uroe watèe meunikah siap, uroe nyoe meunikah mantong eu poto inoe ubé raya bak jalan. Ih, sinong nyang ka teuéh lam leumo agam, nyang meunoe peugah jaroe. Ka lheueh dua goe. Dua goe ka keujadian. Na malée. Jameun hana. Lheueh peunikah siap, peuék ju ateueh peulamin nyoe jameun. I linto ba iduek siap, iduek ateueh peulamin keudeh uneun keu sabé nyang paleng-paleng wie. Hai jeuet kalon, i dara barô keudeh wie duek, hai jeuet kalon-kalon uneun keu meutikui meunoe. Rupanya siap geubeudôh ureueng tuha-tuha geujak peusijuek, dan geucok jaroe linto geupeuduek bak jaroe bak pha, geucok jaroe dara barô geupeuduek bak jaroe linto, enteuk geutindeh jaroe meunan, teukeunong jaroe dara barô teungku di linto lagèe keunong listrik laju. Jibeudôh bulèe-bulèe kok teungku. Nyan hana ieu teuh jaroe nyan teungku, meutat-tat meunan, pakon, seumudé nyan barô teupèh ngon ureueng inong. Ya, di ureueng inong pih lagèe abang nyan i dara barô pih uma meutat-tat teungku. Pakon hantom teupèh ngon ureueng agam. Itanyoe meunyoe hantom teupèh ngon ureueng agam lakèe meu'ah mi. Meusi droeneuh mi kan, nyoe lakèe meu'ah. Droeneuh ureueng inong hantom teupèh ngon ureueng agam laén, khusus ngon lakoe neuh. Enteuk teupèh ngon agam laén na meurihi gli bak tuboh neuh. Gli kan? Gli teungku. Nyang keujeuet kana meunyoe tanyoe hantom biasa teupèh ngon ureueng agam. Ladôm na ureueng agam meunoe teungku, lakèe meu'ah. Nyoe ureueng agam. Ureueng inong meukat. Meusi ureueng inong meukat. Nyan ureueng agam, enteuk geuneuk meubloe, meusi meukat-meukat bak warong bu. Nyan ureueng inong ka geudong inoe. Nyang keunoe ju geusawak droe geuh ureueng agam. Nyan, nicok, nyan, tempe, tempe, tempe. I gak nyan tempe, tapi badan gak nyan ka ateueh rueng ureueng inong. Ikak nyan pih geutheun. Ah, tempe leupie jeuet keu suum ukuran. Hai, nyoe kon hinoe lôn peugah, jiôh i langét. Hinan ju di ureueng agam nyan meuinta-inta, meuinta-inta, tapi meunyoe tanyoe hana biasa, lakée meu'ah, teupeh padahai na rok-rok teuh, lakée meu'ah, teupeh na rok-rok teuh, teupeh. Ureueng takheun, kok gatai ureueng agam nyan. Wan, ma ya Allah, Tuhanku, mak teupeh ngon tanyoe. Ih, gatai teuh keudeh. Padahai na rok gatai. Tapi meunyoe ka biasa, Teungku, nyan tapinah rok-rok, hai teuh gatai lé. Nyang keujeuet ureueng inong awak linto awai meunan. Hana eu teuh dara barô. Kadang-kadang ateueh peulamin hana eu lam pakan atau ureueng chik jok. Maka ridha Allah fi ridal walidain, ridha Allah pada ridha dua orang tua. Nyang keujeuet linto jameun hana eu teuh dara barô. Watée hawa ineuk kalon Teungku ibat bacut. Pura-pura sakét lam rueng lah ka treb duek. Iputa bék ineuk eu dara barô. Dara barô keudeh eu, ka keu rueng teuma kalon. Ateueh peulamin hana meuteumé kalon sapeue lom. Muka hana meuteumé kalon. Inoe yoh gohlom ék peulamin, kon lé muka. Mu ata-ata jih kali. Namun tu dapat-dapat aki kali. Paléng-paléng linto siap hawa that ineuk kalon dara barô, paléng keunoe meunyoe na tuwoe gaki, jaroe tuwoe itarek, nyang keu jaroe meuteumé kalon. Ateueh peulamin barô jaroe meuteumé kalon. Baik eu teuh jaroe, siap. Aneuk jaroe halôh-halôh putéh keudeh, beres, silver barang. Nyan habéh gura watée eu jaroe la ilaha illallah, pisang salé panton lagée. Meunyoe kon panton, talhok nibong. Ya Allah, Tuhanku, ka keuh nurot tageubi lé ureueng chik, ka keuh teurimong. Pajan barô meuteumé kalon dara barô, eunteuk nyang uroe nyan hana meuteumé kalon kadang-kadang. Malée that linto. Linto nyang meuhinan duek aju sampoe seupôt. Nah, paléng-paléng beudôh watée leuhô jak seumayang keudeh. Malam teuk hana gét paih cit nyan. Lheueh mugreb, sigohlom mugreb, ilinto ka u meuseujid lé phon. Nyan ban jameun. Sabab watée geujok lé Teungku Imum geuseurah, nyoe pat nyang jih pulan nyang jeuet nikot-nikot nyan pulan. Ilinto ka u meuseujid. Mugreb linto meuseujid azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geudeungoe Teungku Imum, soe meulaén lagak. Peue ming, ipudeb, peue tip, ipudeb seupôt nyan. Rupanya ban jak na ureueng kheun lam kawan, "Meulintèe, meulintèe Bang Su, meulintèe Bang Su." Oh, meulintèe Bang Su si Su nyang meunoe. Ah, bereh lagak. Hap teuhah até Teungku Imum nyan, ka na ngon droe keu puasa. Rupanya troh keudeh meuseujid, siap abéh azan. La ilaha illallah. Geukheun Teungku Imum. Ah, imum-imum maju tiga. Ilôn pi batuk ulôn tu. Teungku Imum pi uroe nyan ka batuk. Ya, neudong ju siat ka geudong lé imum. Lé imum baca doa mantap geuchik ngon imum ka duek-duek na. Ya, linto jameun. Bah peugah haba lom. Pat Teungku beurakan? I blang blah deh. Oh, mapah dah. Nyoe lam puasa Teungku bantu-bantu kamoe bèk Teungku balek lé keudeh u dayah. Nyang keuhinoe, ilôn pi sidroe, lôn cukôp jra, lôn hana meusoe bantu pi nyoe. Nyan, geuseuôt Pak Geuchik nyoe, hai Teungku, hai pulan ini, itu pulan. Geuseuôt Teungku nyan, insya Allah, insya Allah. Alèh nyan ka keupeugah haba na, ka insya. Ka ibeudôh ya azan insya Allah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Abéh seumayang Isya, iduek meuratéb, ineuk woe linto ka malèe, na ureueng ploh kado i rumoh. Ipupah rab poh 10.30 barô iwoe linto, ban troh linto siap, na nyang bu-bu ka u dalam kama keudeh, barô itok-tok pintoe. Assalamualaikum. I dara barô i dalam mantong, ija patik panyang. Waalaikumsalam. Buka pintoe, pluk, geukunci pintoe siap. Nyan keuh barô lin dara barô ipinah ija patik panyang, sab, ilinto plak, itutupi lhak balabang, bai jeungeuk ateueh dara barô. La ilaha illallah, kah ngon Abon. Bon. Isi dara barô pi droeneuh agak Bang Musa. La, la, la. Ada tu jalok kubon, kah dara barô lôn. Alah, ya Allah, ada kukah ngon Bon. Ih, Bang Musa, kok trek antoh meureumpok dua tu. Pajan meureumpok terakhir. Peue pajan watèe meuninggai nèk limah. Watèe meuninggai nèk limah keungkah kok ié nyang rhot keu ngon drom watèe nyan lôn jak cok. Oh nyoe, nyang keu pat keu inoe bon. Ilong beuladé blang, oh ilong blang beuladé. Ka keu jeuet ju lagèe nyan. Alah kiban peugah, ilong blang na teujalak ureueng kah beueng. Ka keu jodoh dah. Ya tageujok lé ureueng syik. Hana karu-karu neukalon. Sineuk ureueng jinoe. Meukawen sampai meuploh-ploh thon, aneuk ka meucuco-cuco. Hana karu-karu. Ureueng lawét nyoe teungku na yak meunikah, uroe nyoe meunikah. Hana trok meusigoe minggu, buku nikah ka lom lheueh buku cre ka ipuwoe. Awai lheueh buku cre ngon buku nikah. Jameun hana ban nyang bak ureueng-ureueng tuha jameun, "Nek, padum ka umu neuh, Nek?" "Alah, teungku ka tuwoe ku." "Hana ka KTP, hana kucok lé KTP seumur hidup jameun hana kucok lé KTP, teungku." Masa Jepang na teuingat neuh, Nek, droeneuh? Masa Jepang teungku ka kuteumeung sôk silop-silop, silop Jepang. Masa Belanda, Nek, oh, nyan ka kuteumeung ulang cumbok nyan habéh geuceurita geuh nyan. Ha, umu kah aneuk ka tuwoe. Padum aneuk miet droeneuh mandum, Nek? Aneuk miet nyang meulinggai si Ni saboh ngon i Rabu Mah. Dua meulinggai, 14, seulamat 16 teungku. 16 boh aneuk miet, saboh klub main bola. Aneuk miet. Cuco padum, Nek? Cuco teungku. Neujak ju bak cuk kinan inan tayang. Padum, Nek? Hai cuk kinan lhèe limong. Lhèe limong cuco, aneuk 16 hana meucre-meucre, meuninggai geusigoe siap rot ya babah geusampôh lé lakoe, geutampeumeu'ah dosa lôn gét. Pluek meulinggai geuh lam leumong lakoe, lakoe meulinggai lam leumong peurumoh hana karu-karu, ata mak bi ié muka hana kalon. Tapi neukalon teuh artis nyan, uroe nyoe macam operasi hai mi. Dumpeue operasi idong hana mancong nyoe ho neujak keunan pak bak Aceh Utara kana ngon peumancong sang mi matang seulimeng keunan tajak pih kana ngon peumancong. Nyang beureukan boh idong teuh taeu lagèe balheur rot moto giling. Beudôh trok keunan kayak jarom ka mancong boh idong. Keueng uroe nyoe teuta ureueng na keueng-keueng ka ipeutincu hai mi teuta hai mi si keueng kan teuta nyoe tabalek ulèe meunan jeuet sunda u bak keueng. Macam ka operasi-operasi hana ka teupeu-teupeu, kana sulam nyoe, sulam jih, sulam ali, sulam hana ka teupeu-teupeu sulam. Tapi ci neukalon teuk 2 buleuen, 3 buleuen, sithon ka meucre. Nyan neukalon pakon kon kalon akhlak. Rupanya nyang lôn keumeung peugah bunoe keu ceurita Alkamah ho ka meuhu cukup panyang. Di Alkamah geukheun lé mak, "Bèk ngon nyan aneuk meutuwah, bèk aneuk." Rupanya Alkamah teutap ngon nyan, meukawen teuk, meukawen ngon tinong nyan. Hana gèt akhlak geukheun lé mak, hana ideungoe lé Alkamah. Rupanya lheueh meukawen teungku dalam situasi bulan madu, Alkamah keunong peunyakét, geupeugèt peunyakét lé Allah Taala, na doa lagèe ureueng keunong abéh umu teungku, tapi han item meuninggai. Meupanchat-panchat di teumpat éh, meuseupot-seupot geurubum-geurubum di teumpat éh. Rupanya meukrok, meutusét lidah-lidah teungku. Soe jak ureueng jak peuucap mandum han jeuet meuucap teungku. Meu-ok-ok iteubiet su lam babah. Rupanya akhirnya dudoe trok Nabi keunan. Beudôh peurumoh jak eu Nabi. Watèe geujak Nabi Muhammad geutanyong lé Nabi, "Peue salah Alkamah? Peue Alkamah nyoe hana seumayang?" Geujaweueb lé peurumoh Alkamah, "Alkamah nyoe jangankan seumayang wajéb, ya Rasulullah, seumayang sunat ka jeuet keu seumayang wajéb." Artinya sunat tidak pernah tinggal, nyan ban geuseumayang. Peue Alkamah tidak pernah puasa? Alkamah juga demikian. Jangankan puasa wajéb, puasa sunat pun hampir menjadi puasa wajéb, nyan dub jeumot. Peue-peue nyang geutanyong bak Alkamah mandum na. Sehingga Nabi geutanyong, "Alkamah punya orang tuanya?" Mantong na ureueng chik geuh, mantong mak geuh. Oh meunyoe meunan, hei mak Alkamah, yue jak keunoe. Beudôh geuhôi lé sahabat jak peugah bak mak Alkamah, "Wahai mak Alkamah, amanah Rasulullah droeneuh geuyue jak keudeh bak Alkamah." Geukheun lé mak geuh, "Han kujak. Jangankan hana maté, beumaté han kujak." Sakét that até. Rupanya geujak sahabat jak peugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, mak Alkamah han geutem jak." Meunoe, meunoe, meunoe jawaban mak Alkamah. Geukheun lé Nabi, "Hai, meunyoe meunan cok mat, meunyoe basa tanyoe reupah, ikat bila peureulèe ba keunoe." Geucok mak Alkamah geuba teuk ukeue Nabi. Geukheun lé Nabi, "Neutulông peumeu'ah Alkamah siat, ci neueu aneuk droeneuh teungoh pancot-pancot ateueh teumpat éh." Geuseuôt lé mak Alkamah, "Sampai maté han kupeumeu'ah, ya Rasulullah." "Neupeumeu'ah?" "Han." "Bit han neupeumeu'ah?" "Bit, ya Rasulullah." Neukheun lé Nabi bak sahabat, "Meunyoe meunan peusapat kayèe beuleu." Peusapat kayèe, tumpôk kayèe, plè minyeuk, peudeb apui. Geukheun lé Nabi bak sahabat, "Cok Alkamah seumpom lam apui." Geumat Alkamah ramé-ramé teungoh geuneuk beuet Alkamah. Watèe nyan keuh geuklik mak Alkamah ubé raya. Kri, geuklik mak Alkamah. Geukheun lé mak Alkamah nyan, "Keupeue ya Rasulullah neutot aneuk lôn?" Geujaweueb lé Nabi, "Daripada geutot lam nuraka leubeh beugèt i donya ju tatot." Meunyoe hana tem peumeu'ah i donya ju tateuk. Bak watée aneuëk geuh keuneuk teut nyan, nyan keuh watée nyan geukheun lé mak Alkamah, "Ya Rasulullah, meunyoe meunan ka kupeumeu'ah aneuëk lôn." "Ka neupeumeu'ah?" "Ka." "Bit, bit." "Ka lôn peumeu'ah." "Bit, bit ikhlaih neupeumeu'ah?" "Bit." Barô teutiek Alkamah geubeudôh Nabi geupeuucab, barô jeuet geumeuucab Alkamah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Meunyoe meunan durhaka ngon ureuëng chik bék mayang-mayang. Ya, itanyoe asai ka meuceukat durhaka keu ureuëng chik nyan, dak geutanyoe inong nyan watée woe teuk meunyoe na aneuëk nyan bak aneuëk ju peugah, "Na ka deungoe bah teungku peugah." Nang ka eu, macam-macam. Habéh ka seuôt lom ka. Itanyoe aneuëk tapi ingat, droe teuh tuwoe teuh. Sang-sang itanyoe ka tuha-tuha nyoe ka hana lé ma teuh dum. Kecuali nyang ka meuninggai hom lah. Nyang gura mantong ureuëng chik, tapi ngon ureuëng chik. Nyoe keuh teungku, dalam rangka menyambut Ramadan lakée meu'ah bak ureuëng chik. Teuk woe lakée meu'ah bak ureuëng chik. Alèh nyan soe lom ureuëng han geupeuamphon dosa malam nisfu Sya'ban. Awin namam, namimah, nyang ureuëng meuupat. Nyang meuupat nyan jameun huköm nyang meuupat ureuëng jih ramé, ureuëng jih jameun meuupat hana ramé-ramé, dua sagai meuupat. Nyang keu sira-sira mita gutée dua geuh. Ha, Kak Mi ngon Kak Nah. Teungoh mita-mita gutée. Au! Kak Nah, mirah ie mata. Keunoe Mi, keunoe. Utong ngon punyueng. Teuduek, au! Mai, mai, Kak Nah, mai. Mam nyoe na mai keu na yah ilong. Man saboh kaka na i dalam. Teuduek nyang keudua geusagai. Nyang sira geuduek nyan na neujak beuet baroe. Hana kujak Mi, sakét kudeumam. Kok hayeue keujadian di meuseujid. Peue Mi? Uma Kak Nah, ya Allah, dan ku inong Pak Geuchik. Nyang ka inong Pak Geuchik lah pun. Inong Pak Geuchik. Silak sapai nu. Geugaroe ulée-ulée nyang na geuteumeunyoe ngon Awi. 30 mayam na bak jaroe geuh. Geuseuôt jih Kak Mah, engkeuh lagée haba nyan, geuseuôt Kak Nah, engkeuh Kak Mi, péng desa. Engka péng desa? Padahai Pak Geuchik lampôh i gampông pulo. Nah, ka meulai keunan Pak Geuchik. Ya, nyang meusambong laju, inong keu imum lam baroe. Ya, mandum hana paih nyang dua. Nyang gob mandum lam neuraka geuh, nyan dua geuh nyan dalam syeuruga, geutok dua geuh. Jameun hana lé-lé meuupat dua. Uroe nyoe teungku meujamaah meuupat, na keutua umum lom. Meuupat uroe nyoe, meuupat tuléh bak Facebook, peuék bak Facebook, cring nyang keunan bak Facebook, bak media, bak TikTok, peuék bak media. Rupanya teutapeuék bak media nyan, na ngon 5.000, maka 5.000 droe ureuëng kalon. Nyan, neukalon. Maka meuupat-meuupat lagée nyan, pat lakée meu'ah teuh. Pat lakée meu'ah. Mak keung-keung keu gob bak media nyan, beugét-gét. Nya. Hana tupat lakée meu'ah singoh maté teusét lidah. Nyang keujeuet ureuëng durhaka keu mak keu yah, alèh nyan ureuëng meuupat, teumasok ureuëng pajoh hareuem, nyan teuh maté teungku han teumeung keu la ilaha illallah. Nyang keujeuet hék engkong imum kadang jak peuratéb, han jeuet tameuratéb. Beudôh engkong imum, "La ilaha illallah." Teuha babah teusét lidah, teubiet su lam babah. Oh. Geuseuôt engkong imum, "Peue ok ma kok?" Ka kheun ju keudeh, "La ilaha illallah." Ini mata. Seuôt engkong imum, jadi maté mah. Ilong na undang pakai. Ya, rupanya durhaka terhadap orang tua, termasuk meuupat. Soe lom, qati'ur rahim, orang yang memutuskan silaturahmi, juga termasuk han geupeuamphon malam nisfu Sya'ban. "Fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku." Semua tidak akan diampunkan kecuali mereka taubat dan mau meninggalkan. Nyan bu bék na lé, bék na sihé, bék na kahén, bék na beurmusuh-musuhan, bék jieb minuman arak, bék pajoh riba, bék meuzina mandum, bék durhaka keu ma keu yah, teumasok bék durhaka ngon lakoe, nyan baru tasambot datangnya bulan suci Ramadan. Inilah yang perlu kita bersihkan. Tapeugleh tuboh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.